i'r Barri yn ddiweddar. Connah yn mynd amdani, yn ceisio cadw fewn cyrraedd y seintiau newydd. Nhw sy'n gosod y safon, ond mae yna glybiau yn dyn ar ei sodle, ni ar lannau dyfrdwy. Mae'r gêm yn fyw ar S4C pan dewn ni nôl wedi'r egwyl. Croeso nôl I lannau dyfrdwy, cartre'r pencampwyr Connah. Maen nhw'n cwrdd ar Barri, mae'n fyw ar S4C ac yn dilyn ar S4C Cymru Lloegr. O Barca Scarlett, pnawn mawr I ddod. Maen nhw'n sylwebeth yn Saesneg hefyd. Cofiwch am y bottom coch, English language commentary is available on the red button. Ond yn Gymraeg, wrth I ni fynd i'r pwynt sylwebu, chydig dros fis sydd na ers i'r ddau dîm yma gwrdd yn fyw ar sgorio. O ddim y gêm orau yn y byd. Wel, bai ni oedd hynna, ni oedd y swepid dollars to go. Ie, fi'n credu bod yna newid yn y pwynt sylwebu. Fydd yna newid yn y gêm yw'r cwestiwn mawr drafod ni felly at Owain Tudur-Jones a Nick Barri. Mae'n llwm, mae'n llwyd, mae'n llonydd, a dwi'n mynd trafod sylwebeth Dylan Ebenezer a Malcolm Allen ar y gêm gyfatebol wrth I ni groesawu yr ymwelwyr yma I Connah a'r brynhawn
niwlog a deud y lleia. Ond does am blewyn o wynt, does am diferyn o law, ac eto, mae'n damp. Mae angen rhywbeth i danio y prynhawn, a dyma chi ddyn all wneud hynny wrth i'r pencampwyr hwythau gamu yr maes hefyd. A mae yna newidiadau yn y naill dîm a'r llall. Un newid mewn gwirionedd yn hîm Connah. Mae James Owen yn dod i ganol cae sydd yn hynod o brofiadol. Dau newid yn hîm yr ymwelwyr. Evan Press yn dod i eistedd o blaen y pedwar cefn, mae'n debyg. Dim Kyle McLagan. Mae'n ben wythnos darpar enedigaeth. Plentyn cyntaf Kyle a Rosie. Do'n ni'n dymuno yn dda iddo fo. A mae Curtis Jebyd Hutton yn dod mewn yn ei lefo. Ie, patrwm arferol i Connah, y tri yn y cefn, ond rhywbeth bach i wylio allan, fydd Harris yn o ganol cae, allan o feddiant yn ymuno, a fydd hynna'n creu 4 yn y cefn. Do'n llawer o goesa fel nes di gyfeirio ni yn ganol cae, ond fydd yna lot o ofyn, gown ni weld os fydd Aaron Edwards yn medru ymuno efo Mike Wilde efo'r hediadau hwyr i fewn i'r cwrs Cosby. Ac efo'r Barri wedyn newid o 3 yn y cefn i 4 iddyn nhw, efallai nad oes a llawer o goliau yn y tîm ar hyn o bryd, ond mae cryfder nhw yn ganol cae, Clayton Green, Evan Press a Wharton. Bydden nhw'n chwilio i ennill y frwydr holl bwysig yna, a mi fydd hi'n frwydr yn ganol cae. Wel, da ni'n sbio ar y dyn yma, capten yn ôl. Heb gael llawer o gemau, doedd yn y tîm ar ddechrau'r tymor, ond mae o'n ôl, mae o'n gawr, mae o'n gyso, mae o'n ddibynnol, ond pryd fydd i oed o'n dal fyny efo fo. Os da ni'n asesu y perfformiad wythnos dwytha, gol Cem Druids yn ei herbyn nhw, wel efallai bod yr amser yna'n agosau. A Jordan Cottrell, wel, am dymor gath o, tymor cyntaf yn yr uwch gyngrair yn ôl efo'r Barri, ond diolch wedi bod ar ei orau ers rhyw flwyddyn a hanner bellach, os maen nhw am sgorio mwy o goliau, mae rhaid i hwn ddechrau tanio. Robert Jenkins o Gegidfa'n wreiddiol ydy'r dyfarnwr. Mae wedi dangos 2 garden goch yn barod y tymor yma, ac ar gyfer taled mae'n dangos 6 carden felen y gêm. Felly mi allai fod yn danllu, dwi'n yn siŵr ai meddwl o'n i bod Owain Tudur-Jones neu edrych arna i pan yng nganodd ar geiriau dybed pryd mae oed o'n mynd i ddal i fyny efo fo. Ond mi gymra i yn hyderus mae sôn am George Horan o fo. 2 reolwr cydnerth profiadol, cymeriadau diddorol, a mae hwn yn gwybod bod o'n cychwyn y pnawn efo'i dîm nid yn yr ail safle, ond yn y trydydd safle yn dilyn buddigoliaeth y bala neithiwr. Am dasg sy'n wynebu'r Barri. Dydy Connah ddim wedi colli yn un o'i 15 gêm diwetha yma. Maen nhw wedi ennill i 4 ola yma. A mae'r Barri ar rediad o 5 gêm heb fuddigoliaeth. Wel, mi Disney'n gobeithio bod o'n wedi bara chydig bach yn hirach na nath yn y gêm gyfatebol. Carden goch iddo fo ar ôl be oedd hi. 2 funud, ond mae'r ffaith bod o'n chwarae a wedi chwarae dros y wythnos diwetha yn cadarnhau. Oedd 'na apêl lwyddiannus yn erbyn y penderfyniad dadleuol hwnnw. O'n i'n sôn cyn y gêm am George Horan fod o'n ôl y capten ynde. A dim llawer o gyflymder gan y fo, ond beth sydd ganddo fo di Disney un ochr, Farcus yn yr ochr arall. Mae yna gyflymder, mae yna bwer o'i amgylch o, a dyna beth sy'n gwneud Connah yn dîm mor anodd i'w torri lawr. Mae'r cydbwysedd bron iawn yn berffaith yn y cefn. Ie, nath Horan ymestyn am honna, ac di'n dewr di'r blaenwr ifanc. Ie, mae hwn wedi cael ambell i gerdyn coch yn yrfa, yn dydi? Da ni weld o jyst yn ceisio. Mae'r sodwr yn ceisio dangos bach o gryfder yma na. Jyst taro'i ben o hefyd, felly bach yn hwyr. Fel arfer, Horan sy'n rhoi y math yna dacl ar y blaenwyr, ond yn groes tro yma. Pam da ni'n dangos hwn pan da ni'n sôn, newydd sôn, am glamp o amddiffynwr sydd wedi rhoi ambell i dacl gydnerth i mewn? Wel,
dychmygwch y sgwrsio sy'n mynd mlaen rhwng fo a Horan dros y blynydde. Bydde Morrison yn edmygu gwaith Horan yn fwy na dim. Davies gollodd y bêl. MacDonald. Cummings. Horan yn cael ei goryn iddi. A dwi'n meddwl bod y blaenwr wedi disgwyl bod honna dod fewn ato fo. Wel, Clayton Green oedd o. Yn gwneud yr hediad hwyr i fewn i'r cwrt Cosby. A Jordan Cottrell, reit yn ei chanol i ar ddechrau'r gêm. Dyna be mae Barri eisiau gweld fwy. Ydy'r dyn yma, glyfar iawn, dod ar ei droed chwith a pêl safonol i'r cwrt. Mae cyffyrddiad lleia bosib gan Horan. Just yn gwneud siŵr nad ydy Clayton Green yn medru cael y cyffyrddiad gorau bosib. Ddylio fo'n neud yn well, ond oedd y cyffyrddiad yna gan Horan mor bwysig. Am bêl mewn gan Cottrell. A mae Green yn un sy'n yn ymuno yn ymosodol yn aml. Ac oedd ddod i'r rhagweld y bas ac oedd o mewn lle da. Oedd o'n ail brif sgoriwr y clwb llynedd. A dyna pam dim ond McLagan sgoriad fwy na fo. Digon o le gan distio. Ddim y bêl orau iddo fo, nagwydd. Ond mi fydd ryw ddigwyddiad bach cynnar felly, ryw fraw felly i gei Connah, yn ddigon o bosib i'w deffro nhw. Ond mi soniwch chi cyn y gêm, ac soniodd Malcolm Allen, mae Cottrell yn mynd i fod yn allweddol yn dydi, hynny yw. O, mae'r Barri angen Jordan Cottrell fod yn allweddol. Dyna ydy'r gyfrinach dwi'n meddwl, oherwydd pan mae ar ei ora, a bydd hwn yn ganol cae efo'n pres, digon egni gan y bol. Mae Jordan Cottrell rwan ar ei ora, y ddwy droed, croesiad yna fo'i droed chwith. Mae o jyst y math o chwaraewr sy'n gallu creu lle iddo fo'i hun. Heb llawer o symudiad, ond dydi o heb fod ar ei ora. Felly, falle bod hynna'n reswm pan di'r Barri ddim wedi bod yn sgorion yn reolaidd. Dyna di'r gwendid ar hyn o bryd, ond dechrau da, ac hefyd, Nick, mae rhaid ennill parch cei Connah yn gynnar mewn gêm. Os maen nhw'n cael ei ffordd i hunan, dynion fel Mike Wild yn yr ymosod, maen nhw'n anodd i'w stopio. Felly mae'r Barri wedi dechrau ar y droed blaen, chwarae teg. Wel, bythefnos yn ôl, oedden ni llawn edmygedd o chwarae'r Barri yn erbyn y Seintiau, yn fodlon cymryd y gêm at y Seintiau, a maen nhw'n dechrau fel na nawr. Ferguson. Ond ar hyn o bryd, mae bob chwaraewr mewn coch yn cael ei roi dan bwysau'n syth pan mae'r bêl ganddo fo. Mae Wild i lledu honna ddeallus yn dydi at Declan Poole ac allan a hi at Disney. Ddim cweit digon cywir. A'r dlosedd ar Theo Wharton. James Owen yn ei hildiau. Nid dyna fydd y drosedd gyntaf. Y drosedd ola mae'n ddrwg gen i yn ganol y cae yna. Herwydd y math yna gêm dwi'n disgwyl i weld, a Wharton chwarae teg yn gwarchod y bêl yn dda, a James Owen jyst yn amlwg yn awyddus. Herwydd os mae o'n gallu rhynguto'r meddiant yn y math yna o safle, wel, mae'r cei Connah mynd i gael cryn dipyn o lwc. Ie, o'n i'n sôn bod hi'n damp, o'n i'n sôn bod na ryw lybaniaeth, ac wrth gwrs, mae'n braf. Chwarae pêl-droed ar borfa. Yndi tad, wastad yn braf yn dydi. Ond ti'n gwybod be? Mae safon o gyngrair o ran y pêl-droed oherwydd y ceia 3-4G wedi gwella dros y blynyddoedd. Ond mae'r ceia gwair wedyn, yr olfal, y cae yma, oedd hein yn arfer bod yn geia gwael, trwm yn ystod y geia, lle chwarae teg. Mae'r buddsoddiad yna wedi cael ei roi dros y blynyddoedd, a da ni'n gweld y ceia gwair safonol mae rwan hefyd. A'r gwir amdani, os ydy hon yn mynd i fod yn gyngrair a mae yn cynyddu yn ei pharch, mae'n mynd i Ewrop. Mae rhaid i bethau sylfaenol, elfennol fel wyneb da ar y cae fod yn elfennol yn does. Yn bwysig dydi. Swn i mondi medru breuddwydio am gae fel yn dod i chwarae cei Connah oedd i cartra 15 mlynedd yn ôl. Felly mae'r datblygiad yn y gyngrair yn amlwg i weld. Gobeithio nhw'n i weld ydyn fath o'r gêm yn cael ei chwarae ar y gwair hefyd de. Ddim eisiau wastio fe. Wel, os da chi'n sôn am uchelgais, os da chi'n sôn am fod a'ch enw
ar y dudalen gefn. Mae'r bel yna nawr o dan gyfnod clo, ac mae wedi cyrraedd Lloegr. Ond, dim yn ergyd dda na di. Ddim. Mae'r Barri, a mae'r eilwaith rwan, jyst yn ffeindio lle, tu allan i'r cwrt Cosby, sa'n byd yn bod efo'r gydio bell. Oherwydd, un person da ni heb drafod ydy'r gol geidwad Nick, ond y newid mawr yn y gol i Connah yn yr wthnos, felly mae'r dyn yma, dyn ifanc, dipyn o bwysau ar ei sgwyddo fo. Yep, Oliver Byrne yn chwarae dim ond i ail gêm o'r tymor ar ôl i Lewis Brass adael y clwb yn dilyn y ddrama na ar yr ofal pan gwelodd o garden goch. Ac mae'n benderfyniad mawr dyna chi dîm sy'n mynd am y pencampwriaeth. Dyn nhw ddim wedi dod â golwr profiadol i mewn bod yn rhoi'r pwysau ar ysgwyddau hwn. Penderfyniad enfawr yn ganol y tymor. Yn wneud pan da chi chydig bach ar ei hôl yn erbyn y Saints newydd, a dwi'n siŵr bod Gavin Chesterfield wedi rhoi'r negas i'r chwaraewyr heddiw. Hei, testiwch hwn yn gynnar. O nath hor yn dda, no fanna, dyna chi gol! Am gol! Gol unigol wych! A Cottrell yn i'r hwydoi, a mae rhaid i chi ddeud, maen nhw'n heiddi honna. Maen nhw'n heiddi honna. Fawr o'n byd fysa'r gol geidwad ifanc Byrne wedi medru wneud i stopio hon. Ond eto, Jordan Cottrell ma di dechrau'n dda ac am gol. Tafliad gan Connah, fydd hynna'n siom enfawr i Andy Morrison. Ond wedyn, pwy sy'n cyrraedd yr ail bêl? A mae'r hediad yma rhwng Disney a Horan. Mae draed o'n rhy gyflym. Ydy'r gol geidwad yn meddwl bod o'n mynd i dynnu'r bêl yn ôl? Na, ddim heddiw. Mae hon yn mynd reit i'r gornel bella. A Cottrell yn dangos y ddawn, yn dangos bod o'n gallu cadw i ben o dan bwysau am gol. Sbia, jyst y dechneg i roed i'n gywir yn y gornel isa. Symudiad campus a gol gampus o ongl. Wel, ongl gol gas yn doedd. Gwerth i weld. Gwerth i weld. Diolch yn cael geid hynny'n aml dathlu goliau. Ond be oedd yn allweddol yn y cyfle gafodd Cottrell fanna, oedd Horan, ac oedd o'n bod yn gywir ofalus, oedd o ddim am daclo, oedd o ddim am ildio cic o'r smotyn ac oedd. Wel, be mae'n ddangos? Dwi'n mynd siŵr, wrthos dwytha gath o'i wneud efo cyflymder yn erbyn y derwyddon cefn. Wrthos yma, nid cyflymder, ond be mae o eisiau wneud? Ydy o'n mynd i gamblo, ydy o'n mynd i fewn, ydy o'n eisiau rhoi cic o'r smotyn i ffwrdd? Ond y penderfyniad anghywir yn amlwg ydy. A dyna ydy o, pan ti'n gwynebu rhywun fel Cottrell, ti'n gwybod cyn y symudiad mae gen nhw'n draed cyflym. Os dwi'n deifio fewn, mae yna gic o'r smotyn, can gymeriad methu cweit rhaid i droed i fewn. Parkinson. Wild i cael cyffyrddiad bach i ddi. Wild i mynd at y bel sy'n adlamu eto! Ac mae di mynd i mewn. A mae Wild yn wyllt yn dathlu. Mae Connah di ymateb yn y ffordd orau bosib. Ac nad oedd hi'n bert, nad oedd hi'n ddeniadol, dyna chi gol gychwynwyd ac o orffenwyd gan ddyn penderfynol. O, mae'n gaddo bod yn thriller, Nick. Tafliad hir fewn i'r cwrt Cosby. Ochr arall y cae, y Barri'n ymateb gyntaf ail bêl, ddim yn y cwrt Cosby troma. Diolch yn digwydd ddwywaith. Connah oedd y cyntaf i ymateb, tafliad gan Parkinson. Wild yn ennill y peniad. Dwi'n wedi gweld 1-2 tebyg i hynna, ond wedyn, am sgil i roed y bêl dros ben yr amddiffynwr, fficio i gael ergyd, a wedyn ar ei droed chwith drwy goesa Lewis yn y gol. Bydd o'n siomedig, dwi'n meddwl, o weld y bêl yn mynd drwy goesa. Sam llawer, sa fod i gallu gwneud y wahanol mor agos at y gol. O, am ddechrau, Nick. Bydd wrth i fod yn bydd. Just ymateb oherwydd maen nhw'n bencampwyr. Sut da chi'n ymateb i fynd ar ei hôl un, de? Maen nhw wedi dangos yn syth. Hei, efallai bod ni'n wedi dechrau'r gêm yn dda, ond da ni'n byw rwan. Da ni'n wedi bod yn ystrydebu hyd yn hyn yn y gêm a Owain, ond gadwch fi dorri ar hynny. Maen nhw'n deud mor aml, mae'r cyfnod mwyaf peryg ydy'r cyfnod pan ydych chi newydd sgorio gol. Ac fe, wel, dyna'r bygythiad cyntaf gan Connah, gydol y faint 10 munud cyntaf. Am siom, ynddo. Ac hefyd i ddod o dafliad hir. Felly o hyn ymlaen fydden nhw'n teimlo, ei, un tafliad hir, da ni wedi rhoi i'r cwrt Cosby, da ni wedi sgorio, felly gwyliad i rwan bob tafliad hir, bob gig gosod, bydd yr amddiffyn y Barri yn cael ei profi o ddifri. Aaron Edwards mewn at Declan Poole. Da ni sôn am Aaron Edwards eto nawr, da ni sôn amdano fo! O, fe gafodd o'i ben i'r bêl,
A falle fydd Davies yn teimlo y dylai fod i gyda well. O bosib, chwarae teg, dwi'n meddwl mae Cummings yn neud digon. Nid fo'r amddiffynwr nath ennill y peniad, ond oedd o'n gwybod, da ni mewn trwbl rwan, mae'r dyn yma mewn safle i ennill y peniad, felly mae just yn gwneud digon, neidio efo fo, gwneud y cysylltiad efo'r dyn, yn golygu nad ydy'r peniad yn un syml i daro'r targed, ond fel ymosodwr, mi fydd o'n siomedig oherwydd efallai mynd ar draws y gol geidwad, mwy o gyfle i sgorio. O, na dipyn o gem. Davies eto. Oedd Wild mewn yn galed fanna. Wel, dyna ydych chi'n gael am yr oenig Barri ag Owain Tudur Jones yn lle Dylan Ebenezer a Malcolm Allen i sylwebu ar y Barri nebyn Cey Connah. Rhaid upsetio nhw hynny. Ond faint o siom fydd hyn, hynny yw, mae'r Barri yn cael gymaint o drafferth sgorio, mae hwn di gweld i dîm yn sgorio'n gynnar. Dyn nhw'n sgorio bron byth yn hanner cyntaf gemau, a dyn nhw... Ond neflerwch, mae mwy nag un ystyr na amddiffynol yn dod. So hwn di gallu gofyn am well gan y chwaraewyr yn y 9 munud cyntaf, oherwydd yn gorfforol, maen nhw fyny amdani yn erbyn Cey Connah. Maen nhw'n gwybod, mae rhaid i'r frwydr cael ei hennill, maen nhw wedi creu ambell i gyfle, maen nhw ar y droed blaen, a wedyn maen nhw'n cael y gol, a nath ni weld o'n dathlu'n do, Gavin Chesterfield, ond i ildio mor gynnar wedyn, bydd o mor siomedig. Ydy o'n mynd i effeithio nhw. Dyna di'r neges rwan, ydy mae gen nhw gyd cryf mewn safle ymosodol. Ei, cariwch ymlaen efo be welson ni'n y 9 munud cyntaf, a mi o'na drosedd gan Ferguson. Da ni sôn llawer am Hugh eto, y cefnwr chwith. Un peth mae'n dda am wneud, ydy taro'r ciciau gosod i mewn. Mae Copfel yn un arall sy'n gystal am wneud. Hugh. Dos ben pawb. Ie, ddim yn ddrwg o bel nag oedd, ond Cey Connah wastad yn eitha cyffyrus. Da ni wedi cyfeir at y gol geidwad. Cottrell sydd mae wedi dechrau'r gêm, pam ddim de, roedd y gic rydd fewn tuag at y gol geidwad, roedd o dan bwysa. Maen nhw wedi methu tric yma. Mae Wild yn ganol bob peth ar hyn o bryd. Aaron Edwards yn ennill y tafliad. Ac yn ara bach. Ac ara ydi o, da chi'n teimlo bod Cey Connah yn dechrau setlo, dechrau dod mewn i'r gêm. Ac mi fydden nhw'n fodlon iawn bod pethau'n gyfartal. A yr ymwelwyr wedi cael gystal. Chwarter awr agoriadol. Mae hwnna wedi cyrraedd y cwr Cosby ddylai ddim fod wedi gwneud. A mae yna waith am ddiffyn eto i wneud, a Cotfel yn y diwedd yn ôl yn cynorthwyo. Disney, tu allan fo mae Poole. Morris. Dyna Poole, nôl at Morris. A Nelly tuag at Aaron Edwards. Gol fyddi. Wyt yn siŵr be Andy Boris yn ofyn yma na Aaron Edwards. Dechrau dod i fewn i'r gêm. Mae rôl o bach yn wahanol i'w gyn-glwb o'r Sinta Newydd. A Davies yma yma. Fi Cooper yn siomedig. Cael ei giro, croesed yn dod i fewn. A wedyn, reit, da ni'n taflu'r cyrff o flaen y bel. Methu clirio. Cey Connah, maen nhw'n dechrau edrych yn bach yn fwy bygythiol yn dydi. Ond mae'r rôl y dyn yna wedi newid rwan. Sinta Newydd am blynyddoedd yn doedd. Faint o'r bel oedd o'n weld o fewn gêm? Lot. Cey Connah, mae'r rôl o bach fwy, ennill yr ail bel. Synhwyro lle mae'r bel yn mynd i fynd. Greu'n siŵr bod o'n ddigon agos i Mike Wild. Fel bod bob peniad mae o'n ennill, fod Aaron Edwards yn ddigon agos. Mae hynny yn bwynt diddorol iawn, ac mae sawl un i bod yn deud wrtha i wrth wylio gemau a'r sgorio dros wythnosau diwetha. Di Aaron Edwards ddim mor amlwg ag y buodd o, ond oherwydd y rôl o wahanol, ia? Yn hollol wahanol, oherwydd mae'r ddull o chwarae o fewn y ddau glwb. Yn hollol wahanol. Felly, dyna pan o'n i'n teimlo, pan ddoth ei Cey Connah yn ystod yr haf, ni'n meddwl, oce, faint amser mae'n mynd i gymryd tan mae Aaron Edwards yn teimlo'n rhwystredig. Sawl gwaith mewn tymor, da ni'n mynd i weld Aaron Edwards efo'i freichian yr awyr yn gofyn,
rhowch belyn rhaid i, dyna dwi wedi arfer, ond chwarae teg, mae'n ddigon proffesiynol i addasu. Fysa fod i gwybod yn dod i'r clwb yma, be sy'n bwysig ydy, nid yr unigolion efo Connah, y tîm, ond mae'n ffitio fewn i'r tîm. Dim tafliad hir tro yna. Cyfle arall i Ferguson. Hoedd i mewn. A Nelly am wael mae tu hwnt iddo fo. A mi fydd Mike Lewis yn falch o gael gafel arni hi heb fod dan bwysau. Ac jyst am amheuaeth, mae am i fod yn meddwl am y gol na, dydy. Achos o safbwynt gol, oedd hi'n sicr yn edrych yn fler ac yn feus. Yndi, mae'n edrych, pan ti'n gweld y bel yn mynd drwy'r coesa, a wedyn just yn croes, just about yn croesi'r llinell, do'n am llawer yndi, ti'n meddwl, mae yna siom yn fanna, ond falle bod fi'n mynd i fod yn rhy feirniadol. Just o feddwl, bod mae'n gweld 5 llaeth oddi wrtho fo, anodd iawn ymatab yn ddigon sydyn. Diolch yn gangymeriad enfawr, ond mi fydd o'n siomedig. Bob tro mae hwn y dechrau gweiddi mewn gemau heb dorf, dwi'n teimlo ryw reidrwydd i siarad rhag ofn i glywed, rhywbeth na ddylen i glywed. Ond tair, mae'r gair wedi cael ei greu ar gyfer y dyn yna, ar gyfer Andy Morrison. Angerddol, gair arall. Wel am eitem, olsyn ni, amdano fo'n ganol wrthos, gan griw sgorio yn dangos. Dwi'n meddwl fod y gyngrair yn lwcus i gael os di, o ran fel rheolwr, da ni'n gweld yma yma. Dyna di bob dim iddo fo, Mae o'n ddyn sydd yn ffynnu ar y cyfrifoldeb o wneud yn siŵr fod y clwb yma mynd am y gyngrair eto. A mae wedi trawsnewid y clwb. Mae'n gallu bod yn emosiynol weithiau. Pan di pethau ddim yn mynd o'i blaid os ni'n licio fod yn rhy agos ato fo. Dwi'n meddwl bod ni'n ffodus oherwydd yn hawdd sa fo'n gallu rheoli yn y gyngrair. Fysa chi di hoffi chwarae ni'n o'i dim efo? Mae'n dibynnu os fysa fod i licio fi fel chwaraewr oherwydd os fysa fo ddim, na, swn i'n eisiau bod yn agos at y garfan. Ond os wyt ti'n un o'i chwaraewyr o, a bod o'n dy drystio di, swn i wrth y modd chwarae dan reolwr fel a, oherwydd ti'n gwybod, os ti'n rhoi bob dim, os ti'n cario'r neges, mae o'n rhoi i chdi ar y cae, ynddo? Dwi'n meddwl sa fo'n gwneud bywyd yn braf iawn. Aaron Edwards yn llawn i brotest. Oedd ei reolwr o hefyd yn llawn i brotest. Sgoriwr gol y Barri. Cockthel. O, mae cefnwr digyd yn arbennig o dda. Ond oedd wedi mynd dros y llinell. Eto, Cottrell, yn lle bod y bel hir yn dod o'r gic rydd, Chris Hugh yn bwydo Jordan Cottrell mewn lle. A mae o'n mynd heibio Harrison, fatha bod o mar y cae bron y bod, yng nghanol y cae. Felly mae Cottrell unwaith eto'n amlygu ei hun. Bratiog ar hyn o bryd. Wel, mae'n ddiwrnod mawr o chwaraeon yn dydi. A da chi'n mynd i chael ein fwy na Cymru yn erbyn Lloegr ar y maes rygbi heddiw wrth gwrs yn fyw ar S4C gyda'r llediad yn dechrau am hanner awr wedi 3 a pawb yn rhyw groesi bysedd od yn ofni'r gweitha falle. Ac pawb yn cael ei esgus yn barod ar gyfer y cymydog o Sais alle fod yn gwneud ambell i sylw fawr ydi llun. Ond dyna fo, pan mae'ch cefn chi yn erbyn y wal, weithiau, da chi'n gallu creu sioc. Dwi'n cofio chwarae Abertawe ôl i Lloegr giro Cymru a dyma'r chwaraewyr i gyd yn dod i fewn. Sesiwn ymarfer ar ddillun, Gary Monk, Leon Britton, Alan Tate, Lee Trundle yn gwisgo crysau Lloegr ar y maes ymarfer, felly gafel mewn peil o fwd a taflu at y Chris Gwyn a gosa nes i. Eiddfed fiach i rioed. Ond ydi anelu nôl teg at Jarvis. I fod yn deg, nath Gemma Hudson yn dda fanna i gael ei nôl mewn i'r cwrt. Ond da chi yn rhyw deimlo bod na un tîm wedi cael gafel yng ngwar y gêm yma nawr a tîm mewn coch di hwnnw. Na gawn ni ddeud hynny pnaw yma. Ar Guy a Scarlets. Jarvis. Sbiwch ar Ferguson. Mae'n ei ddilyn o'i bob man. Mae'n frwydr dda ar hyn y ddau yna. Mae Ferguson yn mynd i gael carden. Dim am adfosedd yna. Ond mae wedi troseddu ddwywaith neu deir gwaith yn yr 20 munud agoriadol yma. Felly carden felen gynta'r gêm i Ferguson. Does am llawer o ymosodwyr sydd yn gorfforol yn mynd heibio Ferguson.
A sbio yma, mae'n dal y bel i fyny. Farquharson yn meddwl bod o'n gallu bwlio i ffordd i ennill y bel. Na, Jarvis, nid jyst yn ennill y bel, ond wedyn yn ei droi o. A mae Farquharson yn gorod i dynnu fo lawr. Cardyn fel yn gynnar. Dwi'n rhyw deimlo fod y Barri angen tacluso pethau dipyn bach. Os mae'n parhau fod yn fratiog ac yn fler, mae'n mynd i siwtio Dwi'n ddim yn apus. Wel, Andy Morrison bod yn ofalus, ac os mae o wedi cael y garden felen am ei brotest, a wedyn oedd y braidd yn llafar yn ei ymateb, braidd o fod yn ofalus na chi ddwy garden felen mewn 15 eiliad. Dathoch chi ddeu bod i am fod yn danllid. Ond hefyd, mae'n cael y garden felen am gwynon, am drosedd. Mae Farquharson yn ei dynnu fel lawr. Felly, weithiau ti'n gorau pigo pa frwydr ti'n mynd amdan Andy Morrison. Fi hwn yn di arfer gweld y math yna ddigwyddiad. Tro nesaf y Jarvis yn cael y bel ac yn trio dal y bel i fyny. Fydd hi'n ddifur gweld pwy geith y gorau'r frwydr. Mae'n adlamu yn garedig. A dwi'n hoffi golwg y Gemma Hudson yma, ond mae Farquharson, boed o'n Jarvis neu'n Gemma Hudson, mae hwn efo nhw. Ac nath o'n gwaith am ddiffyn da, ynddo? Mae mor gry, mae mor bwerus yn dydi. Farquharson, sam llawer yn mynd i fynd heibio o ran cyflymder ac mae'n mor gry. Pel da eto mae'n y cwrt. Ac unwaith eto Green oedd i dod mewn. Fe welson ni o'n gynnar iawn yn y gêm yn ymuno'r ymosod. A dyna fo eto. Rhan amla mae'r dyn yma tu ôl y bel. Felly mae o'n opsiwn i pwy bynnag sy'n mewn meddiant ddod yn ôl a fydd o'n ganol cae yn angori. Ddim heddiw. Mae o'n cael dipyn bach mwy o ryddid i gyrraedd y cwrt Cosby, i gyrraedd tuag at y postyn pella yna. Felly, rhyw rôl chydig bach yn wahanol i Clayton Green. Nawr mae honna yn disgyn i pŵl mewn dipyn o le. Mae Wild i symud at y postyn pella wrth gwrs i fod o. Mae'n galw amdani, mae'n i gyrraedd o. Di honna taro llaw. Cic gornel. Nawr ond na sgrechian bod Cummings i taro honna bai law. Dwi'n yn gwybod dim byd amdan y peth. Wild yn ennill y peniad, a dwi'n meddwl Kevin Cummings oedd yn mynd teg at yr ymosodwr. Dyna ni gweld yma mae Wild yn gwneud be mae'n neud. Dar ei fraich, os am byd allai di wneud am y peth, ond dyddi yma, da ni'n gwybod mae hwnna'n gallu fod yn gicer smoting. Cummings yn capel bore fori, yn deud diolch. Gwaith da gan y golwr. Mae rhaid fo ddod. Y gic gornel mewn gan James Owen o fi. Mae Farquharson yn mynd i gymryd hon dybia i. Ydy mae o. Ac cael ei hel yn ôl chydig bach gan y dyfarnwr. Bydd hynny'n mynd i boenio llawer. A wedwch chi be, am yr eildro yn annisgwyl. Mae'n cymryd y tafliad yn fer. Ac mae'r cyfan di mynd braidd yn ddi-ffwt. Ond mae'n cael ei chasglu gan Aaron Edwards. Mae Aaron Edwards yn deud wrth Harrison cyn amser, cyn pasio. Peniad allan gan Cummings. Ac nawr mae yna gic yn cael ei rhoi'n erbyn. Jarvis sy'n gweithio'n galed i fod yn deg iddo fo. Yndi, chwarae teg. Gwneud ei rôl yn amlwg ymosodwr ydi o, ond mae o'n gwybod, mae rhaid i fi roed y boes mo dan bwysau. Tro mae Farquharson oedd yn gwarchod y bel yn dda. Rhoed i gorff rhwng y bel a'r dyn ond dwi'n licio Farquharson a Gemma Hudson yn absenoldeb McLagan, mae rhaid i mi ddeud. Ond dyma lle mae'r pencampwr yn gallu bod yn berig, mae honna. Y syniad yn neis yn doedd, y syniad yn hyfryd. Mae ddeuwch yr iaith, ond James Owen gafodd y bel mewn i'r cwrt. Horan oedd i mynd fyny amdani hi, ac fellwch chi sicr, os ydych chi'n madder iaith, fellwch chi ddeall y rhwystredigaeth. Dipyn o groesiad yn doedd. Just newid yr ongl oedd y gic rydd reit yn ganol y cae, sy'n gallu bod yn hawdd i amddiffyn, felly clyfar, pŵl, teg at James Owen, rhywbeth maen nhw wedi gwneud ar y cae ymarfer, a wedyn mae'r croesiad o'r ongl yna yn beryglus, ac Aaron Edwards yn cweit yn cael gysylltiad perffaith arni, ond oedd Mike Wild yn bell. Sbiwch ar y frwydr neto rhwng Jarvis a Farquharson. A di Jarvis, diom y boi mwyaf, ond mae wedi edrych yn benderfynol. A maen nhw'n cadw Robert Jenkins yn brysur pnaw yma, ac os bod hi'n gystadleuol.
Farquharson. Ei, mae'n dynnu fel lawr. Oren wedyn yn dod i fewn. O, mae'n gymaint yn mynd ymlaen yn does, ond yr un cyntaf, Farquharson sy'n ddifur. Mae wedi cael cerdyn felen. Do. Maen nhw'n cymryd i hamser efo'r gec yma. A wedyn, rhyw gec bach bot, dim byd dramatig. Cotll. Gormod ar honna oes o. Holl ffordd. Sa wedi cyffwr rhywun o wain. Sa wedi cyffwr rhywun ar y daith. Oedd y gol-geidwad mewn reverse doedd. Oedd o dal i fynd, o'n i'n meddwl bod yn mynd i ddal y bel yn y rhwyd bron y bod. Nath o dda yn y pen draw, ond roes y bygythiol ar y droed 10 gan Jordan Cottrell. Davies at Edwards. Davies eto. Davies eto. Mae wedi chadw'n fyw. A mae wedi chadw'n fyw eto. Maen nhw mor benderfynol. Cyfle am ergyd. O bell syth at y golwr Harrison a'i cafodd hi. Gwaith da gan Lewis yn y gol. O'na wiriad bach ceia ar yr ergyd gan Harrison. Oedd yn chwilio am y bas a wedyn penderfynu na. Dwi'n mynd am hon. Iep, mae o'n gallu sgorio goliau dramatig. Ond ymdrechion, sy'n edrych â goliau sy'n tueddu dod o'i draed o. Dyn ni'n ei weld o'n seithi o'r 20 lladd, 20 ond dwi'n meddwl mewn gwirionedd bod o'n. Falle mae rhyw un gol sganddo fo yn yr uwch gyngrair yn ei yrfa. Ond dio byth yn swil o ymdrechu. Mae o'n mor brofiadol yn dydi. Mae o'n safle da, jyst techyn y cwrt Cosby. Davies yn gwneud y dda. Ailwaith ydy gwaith cadw'r bel yn fyw. Mike Wilde wedyn. Gweld Harrison un cyffyrddiad. Wedyn y gwiriad bach. Gallu gwneud pethau'n gas i Lewis yn y gol. Da ni'n gweld yma, dyfal barhad gan Davies. Heibio un. Wedyn ennill y bel. Beth da gan yr ymysodwr Wilde, ond Harrison, efallai dyna oedd i ergyd am y tymor, Nick. Dwi eisiau blwyddyn arall fan. O, fydd na fwy ar gydio, nath eich sicrhau chi. Ond, allwn hoffi gweld ambell un yn cyrra'r golwr. O, na bron i hanner awr di mynd. Ac tegwch i'r Barri, maen nhw'n sicrhau bod hi'n gêm gystadleuol dda. Yma nhw, wrth gwrs, yn y pedwerydd safle eu hunin, a maen nhw 8 pwynt tu ôl i gei Connah. Ac y cam nesaf, dyna ydy'r Barri nawr, ynde. Maen nhw wedi sefydlu, maen nhw yn dîm 6 ucha. Ond pan ydych chi'n edrych ar y sgôr yna, byddech chi'n dychmygu y byddai'r seintiau newydd ar Bala yn hapus i gweld un aros fel yna. Os yna'n hapusach fyth os oes ar Barri cael gol arall. Dwi'n meddwl bod y tri sydd ar y brig yn gweld Barri'n fel bygythiad i fynd am y gyngrair. Bydden nhw'n gobeithio gweld y Barri'n cymryd pwyntiau oddi ar y gweddill. Wael yn ei gadael i Davies oddi mewn eto. Mae o wastad o gwmpas os na bel lac yn adlamu yn dydi. Cyfle arall i'r hoeddi mewn. O, Edwards at Poole. Nôl at Edwards, nôl at Poole. Bydden nhw'n gobeithio cael allan o'r lle tyn. Nawr ma nhw wedi canfod Harrison eto. Harrison yn chwilio am Davies. Davies ni gwylio'r holl ffordd. Yep. Ath Davies bob dim yn iawn o fanna. Oherwydd diolch yn mwyaf. Mae wedi ennill cwpl o beniadau tuag at y postyn pechian ar rwan. Ac oedd y bel yn dod i fewn, nath o gyrraedd sefyllfa lle oedd i fraich o just ar gefn Cummings, yn ei weld o rwan, a fodd y ffefryn nhw hennill chi. Just wedyn, just y peniad yn de. Ond i Cummings yn siomedig bod oedd i cam ddarllan y bel yn yr awyr. Cwpl o weithiau rwan. Brawd i Chris, wrth gwrs, i hefyd wedi chwarae yn y cyngrair efo Prestatyn. Ac pan ddoth Danny Davies o Prestatyn, oedd o'n dipyn o symudiad iddo fo. Mae wedi nythu yn effeithiol iawn yn y tîm. Oedd o arfer chwarae criced yn broffesiynol. Ac casglu sbwriel, mae o wrth i waith bob dydd. Ac yn ffodus, does am llawer o hwnnw i'w gasglu ar y maes yma pnawn yma. A wahanol i'r gêm bydd y Dylan Ebenezer a Malcolm Allen yn sylwebu. Ond pan ydych chi'n ystyried, mae pwy oedd o? Bacare oedd yma, ynde? Ond nhw'n dipyn o sgidiau llenwi, a pan ddoth o, oedd na ambell un yn codi eiliag yn meddwl, o,
Di hwnna fawr o chwaraewr, ond mae o wedi bod yn gyffeiliad. Sicr o fel bod Barri di ennill chwaraewr y tymor yn y gyngrair. Yn ei amser efo Connah, ond dwi'n meddwl yr anghysondeb yna, doedd y ffydd ddim cweit gan Andy Morrison yn Barri yn y gema mawr. Oedd o'n meddwl yn amddiffynol, yn dactegol, doedd o'n cweit yn gallu gwneud be oedd o isio. A mae Davies rwan, dwi'n meddwl chwaraewr, mae bach fwy o'r ffydd yna yn hwn i wneud y gwaith amddiffynol a wedyn yn ymosodol. Mae wedi dangos tymor yma faint mae'n medru greu. Mae yn sicr yn cynnig rhywbeth gwahanol yn dydi i'r hyn o'n i wedi arfer efo, ac mi dyfydd o, da chi'n deimlo wrth i'r tymhorau bydd yn ei blaenau. Ac unwaith eto, pwy o'n i chanol i dim fod, dwi'n credu nath droseddu. O, nawr te mae Horan yn mynd i gael carden fel efanna, dydi? Ydy mae o. A rhaid i Jarvis fod yn ofalus, mae Jarvis o bosib mewn helynt, ac mae o di bynegu i farn yn rhy llafar. Felly mae o'n gweld carden felyn, ond am y drosedd, mae Horan yn mynd i gael carden felen hefyd. Mae'n fywiog o wain. Nes di'r buddion i do bod yr dyfarnwr yn licio dod ar cerdiau allan o'i bocedi, ac mi oedd hi. Nath yn ymosodwr mor dda yma i gael ei hun mewn sefyllfa Jamet Hudson, lle mae'n troi Horan sydd yn trio mynd yn rhy agos at yr ymosodwr. Unwaith o'r flic na mynd dros i benno, mae mewn trwbl, a mae o'n gwybod fod yn mewn trwbl. Mae'n rhaid i dynnu fo lawr, neu i Connah ar y droed ôl ac yna fygythiad mawr. Wel, rhaid i Horan anghofio am ei garden fel mae yna waith am ddiffyn, ac os mae Hyw yno, mae Cothrol yno. Dau feistr o'r ciciau gosod ar ei gorau. Cic dda fewn yn doedd am ddiffyn cadarn. Pŵl yn ôl yn cynorthwyo, Hyw yn dal i roi'r pwysau. Horan gafodd i ben iddi, mae'n dal yn fyw yn y cwrt Cosby. Ac yn y diwedd, allan â hi. Ac unwaith eto, mae'n gyfnod nawr i'r Barri. Mae'r ddau dîm yn cael eu cefnogau. Pŵl, hwnna'n fler gan Pŵl. Cothrol eto, mynd i hun i uchelgeisiol. Lwcus, ond pwysau da gan Barri. Ond eto'n cael yr ergyd tuag at y gol. Do'na merth yn ni, do'na ddim pryder enfawr, ond maen nhw'n dal y belyn fyw yn dydi. Croesiad safonol gan Chris Hyw, y golgeidw'n dod allan. Bel ddim yn ei gyrraedd o, a wedyn oedd y pwysau'n cynyddu yn doedd. Ond, hei, da ni'n sôn am Connah, be di'r cryfder nhw, maen nhw'n gallu bwlio tîm yma. Nid dim bwlio Barri. Mae hogia y tîm yma, maen nhw'n ddynion, maen nhw'n ffynnu ar yr elfen gorfforol na'r dega. Boys fel Cooper, Clayton Green yn ganol cae. Maen nhw'n eitha mwynhau yr elfen yn o'r gem. Ond hefyd, da ni wedi gweld dau chwaraewr arall, Jamet Hudson a Jarvis Hwythe, yn dangos maen nhw'n gymeriadau, maen nhw'n ymladdwyr yn dydyn, yn erbyn am y ddiffyn mor brofiadol. Maen nhw'n fodlon cael eu cicio, a wedyn os maen nhw'n cael eu cicio, maen nhw'n fodlon mynd amdani eto tro nesaf. Dyn nhw'n cuddio o'r frwydr yna sydd yn amlwg yn mynd i ddod yn erbyn Farquharson yn erbyn Horan. Rhaid i'r bel ola na fod yn dipyn gwell tuag ati nhw. Jyst i roi cyfle iddyn nhw'n de. A da chi yn teimlo, tasa Jarvis, tasa Jamet Hudson yn gallu cael gol neu ddwy, fasa hynny'n gallu gweddnewid tymor y Barri. Dyna maen nhw angen ydy'r hyder ymosodol. Fel arall, maen nhw'n gwneud llawer iawn o bethau'n dda tymor yma. Aaron Edwards yn effro eto, ond oedd at Davies. Chwilio am Wild, pwysig allan. Cothrol. Y dfosedd yn cael ei rhoi yn erbyn James Owen. A mae'r dyfarnwr yma, mae o'n gweld bob beth, ac i fod yn deg, da chi'n gallu anghytuno bron dim o'i benderfyniadau fo. Na, ddim o gwbl. Just weithiau mae'r cardiau'n dod allan. Dwi bach yn rhy hawdd. Ond dwi'n meddwl, mae yna lot o'r troseddu mae'n dod o'r Barri. Mae'n safleoedd fel yma, maen nhw'n gynta i bob pêl bron y bod. Nhw di'r cynta i'r ail bêl yn ganol cae, a dyna pam mae'r cerdiau meli mae'n dod. Wel, cystadleuol di'r gair, da ni wedi ddefnyddio fwy nag unwaith Owen. A dyna hi nawr, hwnna'n dacl dda yn doedd gan Owen. A mae Owen yn mynd i hun, mae rai bod y gol yn mynd i ddod fan hyn i Wild am ddiffyn gwych gan MacDonald.
Ac mi fydd Cey Connah'n teimlo bod yna gyfle wedi cael ei golli fanna. Green. Allan gan Disney. Aaron Edwards, mae o wedi bod yn brysur, dydi? Mae James Owen oedd o fwy mewn i'r gêm, a mae Davies yn amlwg iawn yn y gêm. A mae Davies yn mynd yr holl ffordd o'r draws, bawb oedd o'n wych, mae'n dod â Declan Poole! A wedwch chi be, mae hwnna di mynd drwy'r golwr a ddylai ddim bod wedi gwneud, a mae Cey Connah ar y blaen. Declan Poole yn diweddu gwrth ymosodiad efo'i ail gol o'r tymor, a dos yr ryfedd yn y byd bod Mike Lewis yn ysgwyd i ben, Cey Connah 2, y Barri 1. Wel, yna gyfle i Mike Wilde, a wedyn dyma Barri'n cael cyfle. Mae'r gêm yn dechrau agor i fyny, o'n i'n meddwl. A Davies ar yr ochr chwith yn dangos i gyflymder, yn cael y croesiad i fewn yn rhy hawdd. Marcio Mike Wilde ac yn meddwl mae'r cyfle di mynd. Na, oedd Declan Poole teg at y postyn pella yn gwneud be ddylia bob asgellwr da i wneud. Mae o yna i gael y cyfle yn ymateb yn gynt â neb, a wedyn, ar draws o golgeidwad, mae'n gamgymeriad. Mae rhaid i Lewis wneud yn well. Yn cael digon amser i weld yr ergyd sydd ddim yn rhy bwerus yn dod tuag ato fo, cael ei ddwylo ar y bêl. Mae hwnna'n siomedig, ond da ni'n gweld bydd o'n hynod siomedig. Mi fydd o'n hynod siomedig. Chwarae teg i Poole, pwy sy'n ei farcio fo, pam bod yr amddiffyn i gyd yn cael ei llusgo ar draws. Mae Chris Hugh yn cael ei lusgo tuag at Curtis MacDonald, a mae hwn yn y fan ar lle. Nawr te, all y Barri ymosod mor bositif ac y gnath Cey Connah. Adlewyrchiad teg nawr Owain o baint y 38 munud sydd wedi bod. Da ni wedi deimlo bod y pencampwyr wedi bod yn cynyddu yn ei rheolaeth o'r gêm. Wel, yn bendant yn y 10 munud cyntaf, ymwelwyr oedd yn cael y gorau honni, mynd ar y blaen a wedyn ildio. Mae wedi bod yn hynod gyfartal. Mae'r ddau dîm wedi cael jyst rhyw gyfnodau, dim llawer o gyfleoedd, ond dwi'n gwybod os maen nhw'n llawn heiddi bod ar y blaen, allan nhw'n cwyno'n ormodol y Barri. Mae'n gystadleuol, maen nhw dal yn y gêm. Hynny yw, ffordd arall ei roi o bosib ydy, fydd yna nifer o chwaraewyr y Barri yn siomedig ar ôl chwarae gystal ac ar ôl brwydro mor galed bod nhw ar ei holi. A mae rhaid iddyn nhw godi pennau ac anghofio hynny ag ymateb. Ei, dyna ddyn ni'n ddisgwyl, a dyna ddyn ni'n ddisgwyl gan Cey Connah, ynddo. Ac mae'r hyn Lewis drian. Evan Press gyda llaw sy'n lawr yn gafel yn ei ben. Wedyn dyna pan mae'r dyfarnwr wedi... pan mae'r dyfarnwr dyda'r chwarae i ben. Nôl at y golwr y Barri. Hynny, mi sonio ni. Falle gen i olwg i weld oedd y drosedd yn gyfrifol am yr ergyd yma. Evan Press. Wel, Mike Wilde. Dwi wedi derbyn cwpl o heina ganddo fo blynyddoedd yn ôl. Dyna mae o'n ei wneud e. Fel chwaraewr canol cae, mae gan ti swydd jyst amddiffyn yr amddiffynwyr. Ond weithiau ti'n gwybod a ti'n clywed yr ymosodwr yn dod tu ôl i chdi. A ti jyst yn gwingo bron a bod yn meddwl, o na, dwi'n mynd am y peniad yma, ond be sy'n mynd i ddigwydd wedyn, a mae hwn. Mae'r Ben Elin tarfar i ben yn dydy. Wel, Press yn gwasgu ar ei ben yn sicr, ond be sy'n mynd drwy feddwl hwn, os oedd o hanner ar fai am y gol gyntaf, o'n i'n meddwl bod oedd o'n sicr ar gyfer yr ail y doedd. Yn siomedig. Efo'r ddwy mi fydd o'n siomedig, ond yn bendant yr ail. Mae rhaid iddo glirio'r pen rwan, yn gwneud yn siŵr bod y digwyddiad nesaf sy'n dod tuag ato fo, y digwyddiad positif iddo fo. Fel Press, mae gen y fogi'r pen yn am y reswm gwahanol, mae'r bêl gan Poole. Sgwylch efo Disney ar y chwith, dim ar y dde, at Davies. Davies, oedd o'n chwilio. Horan. Os y gol arall, da chi'n deimlo'r pencampwyr yn lladd pethau braidd. O, Aaron Edwards! A mae o'n dal, diolch eisiau codi na di, diolch eisiau edrych i fyny. Di hwn ddim eisiau codi i ben, diolch eisiau edrych i fyny, acos oedd y drydedd gol yna. Ac y bartneriaeth yn de. Wilde yn ennill y peniad, a mae Aaron Edwards yn ei bob dim yn iawn. Mae'n amseru'r ediad, mae'n rhedeg oddi wrth y chwaraewr sy'n ei farcio fo, a wedyn, ydy o'n synhwyro bod Lewis yn dod allan ac yn barod i roi cic iddo fo, ond gath o'r cysylltiad yn dda, ond dyna'r math o safle da ni'n disgwyl gweld Aaron Edwards yn sgorio o leia 10 gol y tymor,
mi fydd o mor siomedig. Dwy gols ganddo fo, hyd yn hyn y tymor yma mewn 10 o gemau a'r hanner yma. Di Cwpa Drian methu cael hon hefyd dros yr ystlys. A mae'n gewri yn am ddiffyn y Barri yma. Dim amheuaeth am hynny. A mae Wild yn dal i wneud bywyd yn anodd iddyn nhw. Wel, mae wedi ymwrthod y dentasiwn i daflu'n hir efo'r ddau dafliad diwethaf. Mae wedi gwneud eto, weddwch chi, at Aaron Edwards nôl at Ferguson. Cyfle rhoi fi nôl i mewn eto. Cwpar oedd ni chlirio hi. A mae pob adwy'n cael ei chau ar hyn o bryd yn dydi. Nawr te, mae garden felen bendant yn fanna. Oedd yna hergwd bwrpasol hollol i lorio'r dyn. A fyddwch chi be, mae yna ambell i ddyfarnwr sydd wedi meddwl am goch fanna. Oedd o bron yn ymosodiad. Dwi'n siŵr, jyst roed i gorff teg rhwng y dyn a'r bel yn de. Ond beth sy'n ddifur, Nick, ti'n cyfeirio at y tafliadau yma, maen nhw'n mynd yn fyr rwan. Mae gan y Barri gymaint o ofn o'r tafliadau hir yma. Mae bob un chwaraewr yn mynd yn amddiffynol yn y cwrt Cosby. Mae hynna jyst yn golygu bod chwaraewr Connah efo symudiad bach yn gallu dod tuag at y bel, a wedyn mae gan nhw ddau yn erbyn un. Owen neu Pŵl. Hendrick yn mewn â hi gan Owen. Morris. Owen. Ac mae cefner Barri wirioneddol yn erbyn y mir ar hyn o bryd. Lliw ar profiad i adael i honna fynd. Hanner o bêl-droed cystadleol, Owen. Mae wedi bod yn dda yn dydi. Mae wedi bod yn ddifur dros ben, a da ni'n cyrraedd just cyn yr hanner rwan, fydd y Barri misio ildio'r drydedd, herwydd allith hynna orffan y gêm yn gynnar iawn. Maen nhw dal yn ar hyn o bryd, ond maen nhw dal yn cryn dipyn o bwysau. Hanner di 5, nos lun, fel arfer, ar S4C. Sgorion dangos holl uchafbwyntiau y penwythnos yn uwch gyngor Cymru. Ac gêm neithiwr yn y bala gol o Dido gan Will Evans yn un o'r uchafbwyntiau dybiau. Ac beth sydd ddod yn yr ail hanner yma, Dybed. Ond ar hyn o bryd, da ni'n gorffen yr hanner efo'r pencampwyr yn edrych yn gry iawn. Oedd o bron am mynd i bocad eto. Oedd o eto. O Harrison yn hwyr, ond beth sy'n ddiddorol, dwi'n meddwl bod Connah jyst i newid, da ni'n gweld o rwan, mae Ferguson a Disney di newid ochra, a dwi'n meddwl bod hynna'n tanlinellu bod Andy Morris yn sylwi. A maen nhw wedi newid yn ôl, felly anghofio beth o'n i barod i ddweud. Ond nathon nhw newid ochra? Nathon nhw newid ochra. Dwi'n yn siŵr os mae'n meddwl, ei, mae hwn ar gardyn melyn, a mae Jarvis yn gwneud swydd an i erbyn o. Ie, wel oedd edrychiad Harrison yn dangos bod o'n gwybod y gallaf wedi cael cardyn melyn. Mae honna mewn gan Cottrell. Horan eto yn gawr. Aaron Edwards, casglu'n dwt at Davies. Mae Davies yn rhoi i nôl iddo nadi. Munud o amser ychwanegol fydd. Ie, rhyw wthiad bach yn de. Siomedig yna, siomedig. Munud ola'r hanner. Gwthiad, jyst yn tynnu'r pwysau. Ac yr union beth fysa Gavin Chesterfield ddim eisiau weld. Ond fydd o'n bodlon rwan, cyrraedd yr hanner, cael gair efo'r chwaraewyr. Ac ail adeiladu ar gyfer yr ail. Fasa ni bod yn biti o'i safbwynt nhw, biti o safbwynt y gêm sa'r dyfydedd gol na di mynd mewn gan Aaron Edwards yn bysa? O, bysa, bendant. Mae'r gêm bron iawn drosodd wedyn, ond yr un peth fydau, yn gynnar yn y gêm, oedden ni'n meddwl, mae Barri mynd i roi prawf i'r golgeidwad newydd yma. Dyn nhw heb wneud. Dyn nhw mynd i roi digon ar ben y dyn yma. Ie. Yn wir, y golwr yn y gol arall ydy'r stori, neu un o straeon hanner cynta llawn digwyddiadau. Ac y Davies y paratoi gwybod o sbiwch lle mae Ferguson di mynd nawr, mae o di mynd mewn i'r cwrt Cosby. Mae rhaid nhw frysio. Da ni dros y funud ychwanegol. A dyna ddiwedd hanner cynta, gychwynodd yn gampus i'r ymwelwyr. Cottrell yn sgorio gol unigol gampus, ond cyn i'r dathliadau allu tawelu,
Wild yn dod ar pencampwyr yn gyfartal ac yna Declan Poole yn cael llawer iawn gormod o le i sgorio'r ail a'i rhoi nhw ar y blaen. Y sgôr ar yr egwyl, Connah 2, y Barri 1, dewch nôl ato ni ar ôl yr egwyl. Mae'r Barri wedi cael y memo o'r diwedd ynglyn ag enw'r rhaglen. Sgorio yw enw'r rhaglen, a mae'r Barri wedi gwneud hynny. Ond mae Connah wedi taro nôl hefyd. Jordan Cottrell o'r gyntaf. Oedd hi'n gampus ac un o enwau mawr y gyngrair. Mike Wild yn llusgo'i dîm nôl mewn iddi. Cyn un o enwau mawr y tymor. Poole, daro i'r pencampwyr. Mae'n 2 gol i 1. Mae Andy Morrison yn hapus o'r diwedd, achos oedd e ddim ar y dechrau, pan oedd y Barri ar y blaen. Tipyn o gêm ar lan y dyfdwy, Connah 2, y Barri 1, ni'n mwynhau yng nghwmni Malcolm Allen, a Malcolm o'n i'n trafod cyn y gêm, Barri methu sgorio, bla bla bla, dangos bod ni'n wybod, ond maen nhw wedi bod yn cael problemau am ffordd i ddechrau fan hyn heddi. Wel, go iawn, ac ti'n edrych ar ddechrau'r gêm. Ti'n gwybod beth ti'n mynd gael gan Connah, ond rhaid i sefyll i fyny i'r frwydr yna. Ac ar ddechrau'r gêm, y Barri, 5-6 o'n nhw yn curo'r frwydr bach personol.
ar y cae, a dyna mae'n digwydd aml yn erbyn y Connah na di, ond gwych gan Cotchler fan hyn. Y ffordd nath o, just, mae'n gyda cadw'r bel mor agos i ddweud, wedyn mae'n gyda just gwadd y dacl yna yn dod i mewn. Mae'n siŵr gwadd, gret o bel i mewn, gan James Hudson mae'n dweud y dda. Wedyn Cotchler, mae'n gymaint o amser, mae'n disgwyl y dacl, disgwyl. Hon yw'r angol fi'n credu. Ia, di hor yn ddim yn mynd i dacl, na drogio ddweud, diolch eisiau dacl fo. Fel am y sodwr da, jyst gwadd y dacl ddod, a wedyn disgwyl codi ben a reitin y gornel, a gorffan i'n glinigol, da eisiau gwybod mwy o hynny, ond ers hynny, mae wedi goffod o fewn rhyw 4 gwaith. So chdi mewn sef wedi tyfu mewn hyder ac am mwy o ddylanwad ar ôl y gol, ond dwi'n di wneud. Ie, na, a mi o'n i'n trafod fan hyn, ond fi oedd yn holi i Malcolm ar ôl y gol na. Yw Connah'n dechrau heneiddio, chi'n edrych ar ei tîm nhw, mae'n dechrau Horan, Harrison, Mike Wilde, hyd yn oed Aaron Edwards, a fe ddigwyddodd yr hyn Bennen cyfuno'n syth. Ie, 70 oed, rhwng y ddau yma, Horan yn chwarae 1-2 os ti'n licio. Am bel di hwnna yn ôl i Wilde, Wilde gyda'r penned i ddechrau. Cymryd i byd wrth Wilde, iawn, mae hynna'n gret o gol, mae'n twyllo'n cymryd Cherry droed de, mae'n gwybod mae'r amddiffynwyr yn mynd i fynd amdani, mae'n twyllo nhw, iawn, ond y boli ail na, mae'n rhaid fod yn ddewr. Mae'n gwybod mae'n chwaraewyr yn gwmpas o, ond mae'n cymryd i ar y boli. Cadw lygad ar y bel, bydd nath Aaron Edwards ddim ar ddiwedd y hanner, nath o wneud, a mae'n gret o gol. Dwi wedi Mike Lewis, dwi'n gol bai yno yma oherwydd, fel am y sodwr, ti'n mor agos i'r gol, ti'n neud siŵr bod chdi'n taro'r target, mi nath Michael Wilde hynny, mae Mike Lewis, mae'n mynd trwy goesio fo, fydda ni bai iddo fo amdan y gol. Beth am yr ail un, eto, mae'n i ganmol Davies, a mae Poole hefyd yn cael tymor gwych i Connah, ond beth am y gol geidwad? Ie, mae'n mor weithgar lawr yr esgyll ydy eto Davies, 4 croesiad yn y hanner cyntaf yma, mae'r un dwytha yma, mae'n mynd syth i'r Poole ar y postyn pell, a mae'n dal mewn symudiad y gêm. So wedi mynd i aros allan yma, nath o ddim, nath Poole i mewn, a mae'r ergyd ddim yn gorau, ddim yn mwyaf pwerus. A beth sy'n mynd trwy pen Mike Lewis yn y sefyllfa yma, di 6 neu 7 o gyda. Lle gwybod, fe dreith o mongyr o fi, a draws fi'r postyn pella, ella efo pwer i postyn gyntaf, felly mae'n rhaid fi aros yn gawr, gêm bach seicolegol efo Poole, a mae Poole yn curo i, jyst cymryd yr ergyd yn gynnar, a mae'n bownsio, a fedra i'n esgu sydd o am yr ail gol. Mae yna gamgymeriad yn y bod, da ni'n gwybod hynny, a am amser i gael un. Dechrau da i'r Barri, ond mae Connah wedi taro nôl, fe allai fod yn dair, ond ni'n dipyn o gêm fan hyn. Mae'n dipyn o ddwrnod hefyd, mae yna bartneriaeth yn cael ei lawnsio heddi, a ni draw at Nicky John i gael clywed mwy. Ie, diolch Dylan. Mae yna bartneriaeth newydd, partneriad arbennig yn cael ei lawnsio heddiw rhwng Gwasanaeth Gwaed Cymru a cyngreiria ni yma hefyd. Mae Debbie Day a Nick Davies yn ymuno hefo ni. Debbie, da chi'n rhan o'r Gwasanaeth Gwaed eich hun. Da ni wrth reswm ar ganol pandemig, nid yn unig yn y wlad yma, ar draws y byd. Pa mor bwysig a pa mor werthfawr ydi o bod bobl yn parhau i roi gwaed yn ystod y cyfnod yma? Mae mor bwysig wwan a mae wedi bod erioed. Da ni'n dibynnu ar bobl i ddod allan i cefnogi ni, a maen nhw wedi bod yn neud. Mae wedi bod yn flwyddyn ofnadwy wrth gwrs, ond mae pob wedi wneud yn ffantastig. I bobl sydd falle ddim yn sylweddoli, pa mor hawdd ydi rhoi gwaed? Mae o mor hawdd. Mae mor bwysig ond mor hawdd. Os newch chi mynd at yn safle we ni, mae yna gymaint o wybodaeth amdan profiadau pobl sydd wedi derbyn gwaed a sut i roi gwaed. A pan da chi'n mynd ymlaen i sesiwn i ddod ata ni lle, mae'r staff yn edrych ar ôl chi mor dda, maen nhw mor profiadol yn ei gwaith. Does na ddim byd i boeni amdan wir i chi. Wel, fel un sydd wedi bod ar ochr derbyn, mi fedra gadarnhau ydy, mae o'n holl bwysig a diolch i bawb sydd yn cymryd rhan. Ond Nick, da chi yma o ran y gymdeithas, a beth yw'r uchelgais ar gyfer y partneriaeth yma? Ni'n gwybod bod yn y GD Cymru Leagues, yr Orchard Welsh Women's League, mae mor gymaint o clybiau ni sydd yn y cymunedau nhw, a ni'n gwybod gyda partneriaeth cymunedol cyntaf sydd da ni, gyda'r Welsh Blood Service, ni'n gallu gwneud gwahaniaeth trwy y cymunedau a'r clybiau i roi gwaed sydd angen ar y foment yma. A Debbie, pa fath o rôl da chi'n gobeithio fydd y clybiau yma yn gallu chwarae? Wel, mae pêl-droed yn calon cymunedau draws Gymru dydy, so wrth partnerio efo Cymdeithas Pêl-droed Cymru, nhw rili yn helpu ni efo'r llwyfan sgyn nhw sy'n cyrraedd yr cymunedau yma gyd. So da ni'n meddwl mae'n mynd i fod y wych, mae rili yn. Nick, dwi'n siŵr fysa chi'n eilio hynny. Ie, yn sicr, mae mor gymaint o clybiau. Ni'n gwybod, ni'n gweld ar y teledu a trwy ystyriaeth bod nhw yn eu cymunedau. Mae nhw'n gallu gwneud y gwahaniaeth bwysig na sydd eisiau i roi gwaed yn y pandemig mae i helpu bobl.
Diolch yn fawr iawn i'r ddau ohonych chi. Dwi'n siŵr nhw'n ni glywed mwy am hyn i gyd, fel mae'r tymor yn mynd yn ei flaen a fel mae'r partneriaeth yn ddatblygu. Ond egwyl fer sy'n nesaf gyda ni rwan, felly dewch yn ôl ato ni ar gyfer yr ail hanner rhwng Connah a'r Barri mewn cwpl o funudau. Croes yn ôl. Lot mwy i ddod. Di Llun a Nos Fercher. 20 munud i 10. Nodwch hynny. Amser bach gwahanol o ran mwy o sgorio. Ond beth sydd i ddod fan hyn yn yr ail hanner. Connah yn cwrdd ar Barri. Connah'n bencampwr wedi bod ar ei hôl hi. Fe allai fod yn 2-1. Un gol sydd yn ni. Draw ni at Nick Barri. Diolch yn fawr. Croes yn ôl ato ni yn y pwynt sylwebu. Ond ni'n trafod yn ystod yr egwyl, un ystadegyn bach difyr, yna 5 carden felen wedi cael ei dangos yn barod yn yr hanner cyntaf yma. A does o neb wedi cael ei frifo, nagos. Ac yn wythnos colli Diego Maradona. Mi oedd Claudio Gentile o'r Eidal yn chwarae yn ei erbyn o mewn gêm rhwng yr Eidal ac yr Ariannin. A mi welodd
Claudio Gentile, Garden Felen, am I drydedd trosedd ar hugen ar Diego Maradona, fel mae'r oes bêl-droed i newid. Be fysa'r dyfarnwr o gygidfa Robert Jenkins di wneud yfed? Nawr te, mae wedi gweld Garden Felen, a mewn helyg wneud am y clo cyntaf ers hynny. Geithom get away efo honna eto Farcus ynde. Ac yr ymosodwr unwaith eto yn gwybod bod hwn yn awyddus i ennill y bêl yn gynnar mewn symudiad a mae o'n dal i dir. Ac hyd yn oed os mae o'n pwysog yn gwiro fewn i'r amddiffynwr, clyfar iawn. Gwyn i weld beth i gwyddoedd am weddill y gêm. Dwi ddim wedi gweld y Prisi Farcus yn edrych mor fler. Mae e fel arfer yn osgeiddig, mae o'n sidanaidd i chwarae, ond mae e wedi cael amser caled heddiw. Copfel i gymryd y gic. Rhyw gic ddiflas yn hongian yn lle, dim cyflymder arni. Dwi'n mynd i ddeud hyn eto, Denig, ond dwi yn ail adrodd yn hyn. Y gic rydd nesa, sticiwch o ar ben y gol geidwad a gweld beth oedd. Os mae'n dal hi, iawn. Rhowch y dyn ifanc o dan rhyw faint o bwysau. Ie, mae Oli Byrne, dwi'n wedi cael ei fysydd i llosgi nag di. Dim byd tebyg i'r peth. A mi fydd o ddigon bodlon, a fydd ei reolwr o ddigon bodlon. Edwards. Wild a MacDonald. Nôl mlaen gan Harrison. Wel, y cwestiwn mawr oedd y Barri mynd i ddechrau'r ail hanner fel y cychwynon o'r hanner cyntaf. A mae Connah dybiau i ar berwyl i sicrhau bod hynny ddim yn digwydd, bod nhw'n gwneud y chwarae yn fratiog os raid. Wel, dwi'n meddwl bod Penglin Watson os rhywbeth yn codi, diolch yn neidio'n lan am y peniad. Dyna pan mae'r gic rydd wedi cael ei roi ac yn sydyn iawn, cwpl o funud ar y cloc. Da ni'n gwybod beth sy'n dod nesaf. Ymddiffyn cadarn, ymddiffyn da, a mae eisiau gwneud y peth eto, Owen, sy'n rhoi pêl chydig bach tu ôl i bawb. Edwards. Nôl eto. Right, Edwards! Sut yn y byd, na Farcus yn ddim cysylltu efo honna. Oedd hi yna iddo fo. Wel, am groesiad, yna opsiwn gan Morris i groesi. Na, defnyddio'r hediad Eiron Edwards. A croesiad safonol iawn. Dwi'n meddwl bod y bêl yn bwnsio, just cyn i Eiron groesi'r bêl a Farcus yn. Ti'n meddwl mae wedi gwneud bob dim yn iawn. Ond, dwi'n meddwl Evan Press ydy'r dyn sy'n aros efo'i ddyn jyst i wneud yn siŵr nad ydy pethau'n hawdd. Y tafliad hir tuag at Wild. Edwards eto, mae wedi dechrau yr ail hanner ma'n dda. Dim digon ar honna gan Morris. Chwarae penderfynol gan y blaenwr yma, Gemad Hudson, a mae o a Jarvis. Wastad yn trio creu rhywbeth rhyngddyn nhw. Peniad da gan Wild yn doedd, cywir yn doedd, lawr at Edwards, lawr at Poole. A Poole at y postyn pella, Davies yn dod mewn amdani hi. Jot. Tackle Gampus. Davies eto. Wastad yn bodlon bod ar gael. Mae wedi gyd yn dda i greu lle fan nad ydi mynd i hun. A fydd y golwr y balch bod honna am unwaith i glynu. Ydy'r amddiffyn ddim cweit yn siŵr pa ffordd mae hwn yn mynd. Oherwydd mae'n cael llwyddiant ar y chwith, ar ei droed chwith, a rwan mae'n gallu dod i fewn i'r cael i droed dde. Felly fel amddiffynwr, hunlla. Oherwydd sgen ti'n syniad pa ffordd i yrru fo. Mae'n ddigon cyffyrddus ar y ddwy droed, a mae'n cael gêm dda iawn, gêm ddylanwadol Davies ar un o bryd.
Da ni'n di arfer gweld Mike Wilde yn camreoli. O'ch ti'n sôn am y peniad bach na. Dwi'n cofio John Tosiak a Terry Butcher, dau hen ben. Oedd y ddau yn arfer deud wastad, mae peniad yn bas. Mae'n dueddiad pan mae rhywun yn cael ei ben ar y bel, flicio ymlaen, lle mae'n mynd i fynd. Mae boys fel Mike Wilde yn gwneud peniad yn bas lwyddiannus. Diddorol, ffordd dda i roi, ac so ddim mor gywir yn doedd. Ffwl, dim yn ôl efo Hugh. Ie, mae'n dal wrthi. Oedden ni'n trafod cyn y gêm, hynny yw, lle mae'r sgorwyr di mynd yn uwch gyngor cyfri? Lle mae'r sgorwyr rheoledd, y bechgyn yma sy'n cael 20 gol y tymor? Mae'r rhan fwyaf nhw yn hydref i gyrfa mae hwn felly, ond mae gyda fo lawer mwy i'w gêm na dim ond sgorio ond oes. Oes, a dyna di'r pwynt pwysig. Dwi'n meddwl y dyddiau yma, mae rhaid i chdi gael mwy. Na just bod chdi'n medru sgorio goliau. Mae'r rheolwyr mae'n chwilio am fwy yn dactegol, o ran y gwaith amddiffynol ti'n ei wneud, a mae o'n gwneud y cyfan Mike Wilde. A mae dal yn edrych, fatha oedd o pan oedd o'n 20. Ie, fysa Andy Morris ddim eisiau gol hanger yn ei dîm, na fysa rhywun sy'n wrth efo y cwrt chwech na. Dwi'n meddwl. Ie, gweithiwr caled. Nawr te, mae gemer pnawn di dechrau. A mae Dyn Ebe wedi rhoi'r seintiau newydd ar y blaen o gol i ddim. A dyna gewn ni nawr yn ystod yr ail hanner yma. Fydd hi'n hanner cynta yn y gemau eraill. Fi gadw ni chi mewn cysylltiad â'r holl y datblygiadau. Bala di curo neithiwr wrth gwrs. Connah ar y blaen, y seintiau ar y blaen, y drindod. A di Aber fynd i edrych ennill o di cartref yn erbyn y seintiau ers 1993. Oeddech chi'n fyw bryd ni, Owen? O'n i'n fyw, Nick. O'n i'n 9 oed. Be o'ch di yn dy 60au? Nes i roi honna ar y blat iddo fo'n do, wrandawyr anwyl. Ie, ond yna dipyn o record. Mae yn ddifyr dydi, gweld y tri rwan. Nid jyst 2 glwb. Am flynyddoedd oeddwn ni'n gobeithio gweld 1 clwb yn brwydro efo'r seintiau. Rwan gen ni 3. A mae bob penwythnos, da ni jyst yn disgwyl gweld y 3 yn ennill. A pan mae rhywbeth yn digwydd a mae un yn cael rhyw gêm gyfartal, mae'n hynod o sioc. Mae'n gaddo bod yn dipyn o dymor yn dydi. Ie, a mae'n digwydd yn llawer amlach yn gyda arfer gwneud yn dydi. Ydy Green a McDonald yn gwybod y gêm di dechrau. Edrych yda 2 chwaraewr yn ymarfer. Mae Declan Poole fel sy'n chwarae dipyn dyfnach yn yr ail hanner yma, dydi? O, dwi'n meddwl be mae'n neud ydy, mae o'n glynu at Chris Hugh. Ydy, os mae'r cefnwr chwith yn mynd i fyny fel mae o ar ei ora, mae Poole yn aros efo fo. Diolch yn ei basio fo mlaen ac yn deud wrth pwy bynnag sy'n tu ôl o Disney, weithiau Farquharson yn deud, hei, piga hwn i fyny. Dyna pam mae Andy Morris yn wrth i fod efo Poole, oherwydd mae'n gwneud y gwaith yna yn gampus. Oherwydd mae Chris Hugh, welson ni gol yn y seintiau newydd yn do, y croesiad bygylliol yna. Mae Poole reit wrth i ymyl y drwy'r amser. Unwaith eto Wilde yn doedd ar pediad i lwybr Aaron Edwards. Nath ddim gweithio, ond mae'n bartneriaeth rhwng y ddau yna. Ac yn amlach na ffidio o'r pen a nid o'r droed, fel oedd Owen yn awgrymu, mae'r bas yn dod. Wel, dim dyna da chi'n arfer weld gan y Barri. Yn taro'r bel hir lawr ganol y cae. Maen nhw fel arfer y chwarae dŵr canol. Ie. Da iawn. Safle dechrau da gan y golgeidwad yn dod allan, o'n i'n clywed i laisio. Felly, dim ofn gweiddi ar George Horan oherwydd pan ti'n fachgen ifanc ar y cae neu yn y gol, ti edrych ydy bod chdi'n rhoi y cyfrifoldeb i'r bechgyn hun a meddwl, neith George Horan, neith o o'r chen allan, neith o glirio. Na, Byrne yn dod allan ac yn deud, allan o'r ffordd George Horan, fi bia hon. Ie. Cam sefyll efo yna. Ie, oedd Oli Byrne. Mae pobl yn deud bod hi dipyn o syndod bod wedi cael y cyfle yma mae yn ei gael, ond oedd o efo Manchester United, efo ieuenctid, efo Marcus Rashford yn misg eraill. Wedyn, mae'n amlwg yn fachgen ganddo fa fawn. Wel, os oedd Lewis Bras eisiau gadael y clwb neu beidio, dwi'n meddwl, heb bod gan Andy Morris yn ffydd yn Byrne fel golgeidwad, sa fod i gwneud bob dim yn ei bwer i gadw fo mlaen. Mae'n glamp o ddyn, dydi? Donald sôn am glamp o ddyn. Farquharson i mewn. Hongian i goes, hynny'n ddigon. Davies.
Nid y cychwyn o bosib fydde wedi obeithio ar ail hanner. Dwi'n meddwl, Connah, maen nhw fel bod nhw'n arogli bach o waed yn dydi ar ddechrau'r hanner. Mae'n meddwl un gol, un cyfle, a mae hon drosodd. A dwi'n meddwl bod nhw wedi dechrau yr ail hanner mewn agwedd positif. Da chi yn rhyw deimlo bod nhw ddim yn sbwylio rwan, maen nhw'n creu chydig bach. Mae'n bach o lyfnder dydyn ni fewn i'r gêm, a mae hwn wrth gwrs yn gymaint gyfrifol am hynny. Yndi, a wedyn i'r Barri, be wyt ti'n neud? Wyt ti'n penderfynu mynd allan ail hanner? Mynd amdani. Ond ti'n gadael bwlch, trydydd gol gêm drosodd. Neu wyt ti'n penderfynu reit, arosiwch yn y gêm, boys. A wedyn yr 20 munud ola, bydd i dal y sgôr yma, mae gennym ni gyfla. Ond y tueddiad ydy un camgymeriad, a Connah'n cael y drydydd beth bynnag, a mae'n drosodd, felly maen nhw rhwng dwy stŵl ar un o bryd. Mae'r cae yn agor allan chydig bach, mae'r bel gan Cottrell. Hugh am unwaith yn cael lle, a fydd o'n siomedig gyda'r defnydd nath o'r lle. Cooper. Digon o le i'r chwith. A Hugh yn y diwedd yn ei derbyn ni. Nawr mae'n gallu chwipio'r peli fe mewn mor dda allan a hi gan Horan. Un arall oedd ddim o safon arferol Hugh fanna. A mae yna gyfle am wrth ymosodiad. Sydyn fan hyn, Morris. Bel ymlaen at Pŵl, oedd i fynd ar rediad da, yn doedd! Ydych chi be? Oedd i tu ôl i Michael Wilde yn doedd, dyna oedd y drafferth. Ond oedd o yna yn doedd yn hiriogaeth y postyn pella, ond oedd i tu ôl iddo fo. O beth da ni wedi gamol yn yr ail hanner yma, di gwaith amddiffynol Declan Poole yn aros efo Chris Hugh. Tro yma, Declan Poole sy'n cyrraedd y bel gyntaf yn rhedeg oddi wrth Chris Hugh, felly mae o'n cael y gorau o'r frwydr yn ar hyn o bryd. Croesiad, so wedi disgwyl yn bach gwell, bach fwy o gyflymder o bosib i roed i ar blat i Mike Wilde. Felly mae o'n rhyw hanner cyfle wedi mynd, ond eto mae o'n profi Connah sy'n rheoli ar hyn o bryd. Jarvis, pwysig wrth gwrs i gysgod Ferguson. Mae'r rhew dan ni draed o yn mynd yn dyneiach ac yn dyneiach. Mae sodle fo yn lyb bellach. Mae Ferguson yn gyntaf. O'ch ti'n meddwl, ydy o'n mynd i droseddu yr un math o drosod. Mae'n hwyr. Mae'n hwyr. Wel, di unwaith eto, Chris Hughes yn cyrraedd y bel gyntaf, mae Ferguson yn dim ond ddyn mawr, diolch yn gallu stopio, ond mae'n drosedd ac yn aml iawn mae honna yn gerdyn felen. Mae hwn, wir, swn i'n reolwr rwan, ti'n dechrau meddwl, a ddylswn i dynnu fo oddi ar y cae, neu os gen i ddigon y ffydd yno fo fel chwaraewr, bod o'n mynd i gadw i ben. Chwaraewr ifanc y flwyddyn yn uwch gyda'r Cymru y tymor diwetha. Ac fel sonies i eisoes, dwi fel arfer yn gweld rhyw Rolls Royce o beiriant fan hyn. Ond mae'n edrych yn debygach i gar Owain Tudur Jones pnaw yma. Yn pesychu ac yn tagu. Cyfle i Hugh neu Cottrell i'r hoeddi mewn. Hugh sy'n gwneud. Oedd yn bel dda yn doi, croesiad dda. Ac ysgwydd oedd ysgwydd, mae'r cochion yn ei chael allan. A mae'r bel i lwybr Davies, a mae Davies yn brasgamu, a mae Aaron Edwards yn tu fewn yma. A mae Davies fyddwch chi am fynd i hun. Mae droed ar ysbardiad, oedd Poole yn galw amdani. Nath o fynd i hun, allwch chi ddim i feio fo, ond oedd Poole wedi cadw fyny efo'r chwarae hefyd, a falle, fysa pas iddo fo wedi bod yn syniad gwell, ond gwych gan Davies. A mae nawr gan Poole, a cyffyriad sal ganddo fo, a mae'n y gyfle fan hyn. Ac unwaith eto, cyfle i'r Barri i chlirio ag unwaith eto, Connah di methu cyfle i ladd y gêm. Am gyflymder. Am gyflymder. Dwi'n meddwl beth oedd o'r symudiad yma i'r Barri gyntaf. A sbiwch pwy ydio. Sbiwch pwy ydio. Nôr yn amddiffyn, Davies eto. J. Owen yn ei hennill hi, ac yn ei hennill hi'n 10. Dim am heiaeth am hynny, mae gan Aaron Edwards. Mae Poole i penderfynu, dwi'n mynd i fynd bach yn arafach. Dwi'n mynd i fynd fel tren lawr o'r asgell na eto.
Ac mae'n cymryd i wynt ato fo, mae Cey Connah'n cymryd i gwynt atynt. Horan mewn yn galed ar Jarvis. Di Jarvis methu coelio bod honna ddim yn drosedd. Mae Horan yn rhyw hergwd fach iddo fo, fynd heibio iddo fo. O'n i'n teimlo bod Jarvis di methu cyfle yn fanna, bron bod o ddim yn ddiog, ond un yn disgwyl drosedd neu dau, dwi'n gwybod, be oedd yn mynd drwy feddwl o. Un cyffyrddiad heibio Horan, oedd o mewn busnes yma na. Oedd yn neb sio, na gwyth. Na, neb. Na, does am syndod gweld pethau jyst yn tawelu fi'n bach. Gathon ni 2 funud go hirt o. Cockfell a Harrison. Cic gornel. Gadwch ni weld Davies yn mynd. Os bi ar y cyflymder yma, fatha bod wedi llenwi danc, llawn o diesel, pwy di'r amddiffynwr? Cummins oedd o? O, di torri lawr dwi'n meddwl, doedd. Ond chwarae teg, mae Davies, mae o wedi bod reit yn ei chanol drwy gydol y gêm, ag mae rhaid deud y golgeidwad yma na Lewis, ath i drwy goesau fan yr hanner cynta, nath o'n neud yn siŵr fod y coesau yn cael fel oedd yr ergyd yn dod ag ato tro yma. Ie, Lewis chydig bach mwy bodlon, ac yma'n arall y cae. Mae'n gic gornel i'r ymwelwyr. Wild oedd yn ôl benio honno. Eiron Edwards eto. A rywsyd, mae o wastad yn canfod y safle lle mae isio chwaraewr i helpu allan. Mae o wastad ar gael. Hwna'n bas fach glyfer o un ochr y cae i'r llall gan Callum Morris. Hwna ddim gystal. Dosad ar Wild, chwaraewch ymlaen. Di Wild ddim yn hapus. Eiron Edwards. Ac unwaith eto, da chi rhyw deimlo bod hi'n poethi yma. Davies. A mae Davies ar un ochr y cae a Pŵl o ochr all y cae. Di ymestyn y Barri fwy nag unwaith. A mae hwn di cael blas yn dydi ar fynd am y gôl. A mae am fynd eto. Dwi eisiau hwnnw bod yna gôl ar y ffordd i Cey Connah. Mae Barri yn dechrau penderfynu mynd amdani. Maen nhw'n gadael bylcha yn ganol y cae ar y deca, weithio lawr yr esgyll, a mae hwn wedyn. Y dacteg mae'n syml rwan. Ffeindio y dyn yma, y bel wrth i draed o, mae di dangos y cyflymder, mae di dangos y sgiliau, jyst yr ergyd ola na ddim cweit yn ar hyn o bryd, mae'n cael gymaint o lwyddiant. Mae yna 2 eilydd yn paratoi i ddod i'r maes i'r ymwelwyr. Ac y 2 ydy Sam Bowen, bachgen ifanc 45 oed, a Michael George, bachgen ifanc arall 11 oed. Marcus yn lawr, dwi'n meddwl. Be am hyn, Caernarfon yn chwarae Hwlffordd. Mae'r golwr Josh Tibbets di cael ei hel o'r maes ym 5 munud agoriadol y gêm. Cyfle falle i'r eilyddio ddigwydd. Wel, mae Theo Wharton yn un sy'n gadael y maes. Wel, hwn oedd seren y gêm yn y gêm rhyw bythefnos nôl yn erbyn y Seintiau Newydd. Mae o wedi bod yn dawel iawn heddiw. Yndi, oedden ni sôn cyn y gêm am y frwydr ganol cae yna. Wastad yn mynd i fod yn anodd yn erbyn profiad Cey Connah. Felly ddim cweit wedi cael, wel, y dylanwad sa fod i licio ar y gêm. Cyfle rwan i bachgen ifanc yma. Ag un profiadol arall o ganol cae. Dwi'n meddwl mae'r ffaith o Wharton a Green yn gadael. Fydd chwaraewyr Cey Connah rwan yn meddwl, ei, ni sydd i ennill y frwydr fawr yna. Ond, mi fydd yna rhywbeth gwahanol yn dod ar y cae rwan efo Bowen a George. Mae Clayton Green di gadael y maes hefyd. Ac fel arfer, mae'r Barri'n chwarae'n dda, mae Wharton a Green yn chwarae'n dda. Wel, oedd Sam Bowen ar y fainc i dîm dan un ar 20 Cymru yn ddiweddar yn y gêm yn ebyn Moldova. Nath yn dod yn ymlaen, ond mi oedd o ar y fainc. Ac mae Michael George yn ôl yma yn ei ail gyfnod efo'r Barri ar ôl dychwelyd o ben y bont. Sam, wrth gwrs, di mab Jason Bowen. Ar y chwarae Gaerdydd. Donald. Ac mae'n dipyn o dasg i 2 bachgen ifanc mewn ganol cae fel hyn.
Ydych chi'n meddwl pwy sy'n gan Connah. Maen nhw'n gorau chwarae yn erbyn cryfder a phrofiad. Owen, Harrison, Morris. Heb sôn am glyfrwch Aaron Edwards. Dres. Yr unig beth mae rhaid i chi wneud, a da ni yn gyfforddus mewn i'r hanner awr ola, a mae yna 25 o funud eto i chwarae, pe bod e un gol hynddi nhw, mae'n dal yn gêm weddol gystadleuol o wain. Yndi tad, ac efallai dyna pam bod y Barri wedi dod allan yr ail hanner yn hapus i gadw siap rhywfaint o feddwl allan i dyfu fewn i'r ail hanner. Aros yn y gêm, a rwan bydden nhw jyst yn gobeithio gweld Bowen a George jyst yn achosi dwi'n bach fwy o broblema o ran y rhediadau oddi ar y cae. Rhediadau oddi ar ei dynion yn ganol y cae i gyrraedd y cwrt cosbi'n hwyrach, ond bod nhw yn y gêm, does am llawer o draffaeth wedi bod ar y gol Connah, nag oes? A dyna'r pwynt. Mae nhw'n y gêm, fel oedd yr ystadegau meddiant yn ddangos. Hynny yw 56% o'r meddiant, ond di'r brathiad ddim wedi bod yna, di'r bygythiad ddim wedi bod yna. Ac yn gadael y maes, Danny Harrison, wel, sôn am y wasanaeth, 38 mlwydd oed. Dros 180 o gemau cyngrair i glybiau fel Rotherham. Yn gwbl nodweddiadol o'r math y chwaraewr yma, Andy Morrison yn ei hoffi ac yn dod mlaen yn ei lefo yma Aaron Williams sy'n chwaraewr canol cae arall, felly tebyg a ti debyg. Mae'n chwaraewr cyflym, Williams. Os mae o'n cael y cyfle i redag tuag at Chris Hugh neu pwy bynnag, dipyn o gyflymder. A mae Declan Poole di symud i ganol y cae a Williams yn symud i'r asgell. Dyna'r newid sydd wedi cael ei wneud. Cam sefyll. Ac Connah, ni wedi gael bodlon. Di hwn wedi gadael ei gardiau melyn yn y stafell yn ystod yr egwyl debed. Ni wedi gweld yn y fair hanner yma. Wedi Connah ddim yn dîm. Ti'n mynd teimlo, fod y Barri yn y gêm, ti byth yn mynd i fewn i'r 10 munud ola yn meddwl, fe na gamgymeriad gan Connah. Maen nhw'n dîm rwan. Unwaith maen nhw'n cael eu hyn ar y blaen, ti'n meddwl, dwi'n bod hon drosodd. Waeth ni fynd adra ddim. Ond, mae fyny Gavin Chesterfield. Be ydy'r syniadau gwahanol mae efo'r i lyddio? Be maen nhw'n mynd i ddod yn wahanol rwan? Oherwydd dyna sy'n bwysig. Mae Connah di stopio plan A y Barri. Be fydd plan B? Pa fath o broblema fydd hynna'n dod tuag atyn nhw? Wel, mae rhaid i'r Barri gael ei gol yn erbyn yr amddiffyn oedd yn amddiffyn gorau yn y gyngrair y tymor diwetha, a dim ond efo gol heddiw, dim ond 8 o goliau maen nhw wedi ildio'r tymor yma. Parkinson. Wild eto. Mae yna gymaint o agweddau i'w gêm o. Mae nhw'n edrych yn bethau bach syml, ond mae o'n i gwneud nhw'n gywir, a mae bob peth mae o'n neud yn creu agoriad neu'n creu cyfle. Dipyn o ser yn dydi. Mae'r cysondeb na, ti'n gwybod bob un wythnos pa fath o broblema mae'r dyn yma'n mynd i ddod, ti'n meddwl bod o'n mynd i ddal y beli fyny, na, ta, ffwrdd yr ochr arall, felly diolch yn gyflym o ran pa mor gyflym mae o'n gallu symud o un lle llall, ond yn feddyliol, mae o gam ar y blaen. Ie, mae o'n gyflym lle mae'n cyfri, mae'n gyflym yn ei feddwl, a mae hynny yn prynu hanner eiliad os nad eiliad i chi bob tro. Parkinson, efo chydig o gymorth gan Disney, oedd am bwriadu'r gyffyrddiad bach yna, sgil yna, be bynnag bwriadu neu beidio, mae wedi creu cyfle eto, mae troed hwn ar ysbardyn yn y ffyrhagor! Aaron Edwards o'r smotyn gwyn, yr hoer bel yng nghefn yr hwyd, ac fe dybiau chi y gêm yn ei gwely. Connah tair, y Barri 1. Wel, yn ymysodol mae Barri di trio newid pethau, ond yn amddiffynol, dyn nhw heb newid dim byd ar y safle yna. A sbia pwy sy'n yna eto, y cyflymder, y sgil gan Davies, a wedyn y cywirdeb. Croesad ar ei droed chwith, mae o'n gwybod, mae'r dyn yma yn mynd i ffeindio lle yn y cwrt cosbi. A tha fethu cyfle eiraidd yn yr hanner cyntaf, diom yn digwydd eto. Am beniad gan Aaron Edwards, mae o'n codi mor uchel, mae bron bod o'n penio i lawr i gornel uchel hwyd. Dyna pa mor safonol ydy'r peniad yma. Os oes yna 5 gol geidwad i fewn, sa'n nhw'n stopio honna. Am gol. Am chwaraewr. Perffaith.
gol o safon gan chwaraewr o safon. Gêm wahanol nawr sydd i gêm Eiron Edwards. Mae o wedi gorfod addasu, mae o wedi gallu addasu, ac yn yr ail hanner yn enwedig, mae wedi bod yn amlwg iawn, dydy. Wel, da ni wedi cael ambell i drafodaeth yn dod amdan Eiron Edwards heddiw, ac i rôl o efo Connah, faint mae'r rôl yna wedi goro newid o be oedd wedi arfer wneud, ac pa mor broffesiynol ydi o fel chwaraewr i fedru addasu, oherwydd os oes fo'n trio fod y chwaraewr oedd efo'r Seintiau Newydd, efo Connah, ac yn mynd yn ddifn ac cael pas fer gan yr amddiffynwr, sa fo ddim yn y tîm. Sandy Morrison yn deud, di hynna ddim yn digwydd efo ni. Dy gryfdera di, dwi wedi dod â chdi fewn i'r clwb i gael dy hun yn agos at yr ymosodwr, ti'n mynd i sgorio 10, 12, 15 gol i ni. A dyna welson ni'n y gol yna. Mae o'n mor glyfar i ffeindio lle, mae'n cwrt cosbi, byrlymus, lot yn mynd ymlaen. Mae o'n cadw i ben a ffeindio'r lle. Hoffi honna, cwrt cosbi byrlymus, ac oedd na brysurdeb yn doedd, ac rywsut. A sa fo'n gallu ffindio lle mewn gorsaf dren efo miloedd o bobl i fod ar ei ben ei hun. Mae'n gwybod lle i fynd. Disney. Ac da i di sôn dipyn llai yn dod yr ail hanner yma am Gemma Hudson ac am Nat Jarvis i'r ymwelwyr. Mae'n gêm lle mae chwaraewyr profiadol y pencampwyr yn y diwedd wedi gosod i stamp, ond o'r Han Davies yn y gol na'n allweddol yn doedd. Oedd, a mae George yn ei dynnu fo lawr yma, dyna ddylsad i ddigwydd cyn y gol. Sbio am hwn yn gwenu ar ôl cael ei droseddu, oherwydd mae'n gwybod, boes, dwi'n cael pnawn i'w gofio, rhowch y bel atai, dyn nhw'n gwybod sut i'n stopio fi. Chwarae teg iddo fo. Ac mae'n hwyr yn y gêm, ond byddech chi'n meddwl y byddai'r Barri wedi trio gwneud rhyw newid i atal Davies, yn byddech? Maen nhw wedi gwneud newid heddiw yn symud o 3 yn y cefn i 4, dwi'n meddwl yn chwilio am goliau, sut da ni'n mynd i fod yn fwy bygythiol. Ond wedyn, be ti'n golli ydy, efo 3 yn y cefn a cefn asgellwyr, mi fysa'r cefn asgellwr yn erbyn Davies i'w stopio fo. Os fysa fo'n mynd heibio'r chwaraewr yna, mi fysa un o'r 3 chwaraewyr amddiffynwyr canol yn mynd ar draws i stopio fo, lle mae o jyst i bod mewn sefyllfa 1 yn erbyn 1, drwy gydol y pnawn yn erbyn Cummins, sa neb di dod o draws i helpu fo. A Cynarfon, 10-1 ar ôl i'w golwr gael ei anfon o'r maes, y 5 munud cyntaf ar y blaen yn erbyn Hwlffordd. Ac dyna be di ysbryd i fod yn 10 anol. Da ni'n aros i weld pwy'n union sydd wedi sgorio. Alla i ddeud chi mae'n neud Josh Tippett ydi o. Bosib bod yna elyddio yn mynd i ddigwydd. Mae yna y Barri sy'n meddwl am wneud. Ac Rhys y Brwtses ydy'r bachgen sy'n derbyn y cyfarwyddyd. Ac y math o chwaraewr sy'n gallu cael ei roi drio cadw fyny efo Davies, a mae'n hwyr i wneud hynny. Be di'r neges hwnna de? Ger ar y cae a waldio fo. Gna'n siŵr bod ti'n gyflym. Edwards at Morris, nôl at Edwards. Digon amser i feddwl lle mae'n di'r hoeddi. Hugh. Gornel. Ac di Connah ddim yn gwneud bywyd yn hawdd i neb yn hyd Barri rwan, ac dyn mae hyd yn oed Hugh yn ei chael i'n anodd. Maen nhw'n chwilio, mae bedwaredd gol, dyn nhw'n fodlon y batair. Ac yn ara bach, maen nhw wedi tyfu mewn i'r gêm yma. A maen nhw wedi dangos pam i bod nhw'n bendant yn mynd i fod yn ymladd yma pencampwriaeth eto. O hwnna chael ei chlirio, oedd hi ar y llinell. Oedd Hugh yno, ath y golwr lawr hefyd, ac oedd hi bron a bod yn bedwaredd. Wel, yn amlwg, da ni eisiau pawb dal i wylio, ond dwi'n gweld ffordd nôl i'r Barri ar hyn o bryd. Mae Connah'n edrych, bod nhw'n chwilio am y bedwaredd, a wedyn mwy. Cornel dod i fewn, safonol gan J.O. yn unwaith eto. Gall Lewis i law at y bel, ta Hugh ar y linell nath glirio, dwi'n cweit yn siŵr. Ond stopio'r het ar yr hwyd ydy'r tŵyd, dim ots pwy sy'n gwneud hynna. A Lewis chwarae teg, ac y gol geidwad yn cael ei law at y bel. A dyna fo, Rhys a Brwtses. Ac y bachgen sydd wedi gadael ydy Luke Cummings, fydd o'n falch o adael.
Tra bod Davies, y gŵr yma, ar y maes. Chwipio yma at William Wild. A mi ddoth Lewis gynta. Croesiad arall i'r cwrt Cosby, Nick. Welson ni ystadegau meddiant. Andy Morrison de, Barri efo fwy o feddiant. Andy Morrison, gymotch gyda fo am yr ystadegau yna. Yeah. Be mae o'n licio ydy, sawl gwaith mae'r bel yn cyrraedd cwrt Cosby ar ymwelwyr. Os mae'n cyrraedd y cwrt Cosby yn aml, da ni'n mynd i sgorio dipyn o goliau. Dyna'r unig ystadegyn sydd yn bwysig gyda fo. Heblaw o goliau, yn aml. Aaron Williams wedi geid yn ardderchog nes fod ar o'r croesau. Bydde fod i edrych i fyny, heb edrych fyny, da chi'n disgwyl mae ar y postyn pellaf fysa Wild. O edrych fyny, fysa wedi gweld am unwaith bod Wild i dod at y postyn gosa. Mae gan Pŵl. Gaeth o anelu am y postyn pellaf. Williams yn mynd fyny amdani hi, ond mae'r golwr sy'n cael dipyn gwell ail hanner na hanner cynta yn ei dalu ac ni'n rhai hi'n gyflym. Abrutzes. Horan. Ac ydych chi'n clywed y llais. Cyrheidda George, cyrheidda George. Fe gyrheiddodd George. Mae Sean yn mynd dwi. Williams yn edrych mor awyddus i fod yn brysur ar y dde ac mae Davies ar y chwith. A di hwn wedi cael cymaint o bynhawniau anodd a mae wedi cael heddiw. Mae'n edrych fel dyn sydd wedi bod i'r brwydr ac yn ôl, ynddi? Yndi, sbi ar ei gris o. Yn amlwg wedi bod yn llithro, wedi bod yn greu bob dim bosib i stopio ymosodwyr Connah. Oedd ddal i fynd, chwarae teg. O, gwneud. Mae'n neis gweld nod ar gris. Gofner arall fyddi. A mae bron y dwedech chi rwan bydd y pencampwyr yn ddidostir. Does am byd yn dod yn hawdd yn ei herbyn nhw'n agos. Os ti'n sôn am just trio clirio un pel, mae yna wastad chwaraewr mewn Cris Coch yn dy gaed i lawr. Mae nhw mor weithgar drwy gydol y tîm. James Owen. O, pawb yn cysgu. Pŵl nôl at James Owen. Nôl at Pŵl. Pawb ond y ddau blaenwyr yn ôl gan yr ymwelwyr. Ac rhyw orffwys bach i'r Barri. Yn y gol arall di bod ar yr ofal yn y gêm rhwng Caernarfon a Hwlffordd. Jack Wilson yn dod o Hwlffordd yn gyfartal. Dwi dal yn wedi clywed pwy sgoriodd i Caernarfon, ond Jack Wilson gafodd y gol yn gyfartal. Ac nos Fawrth, bydd Hwlffordd wrthi eto chwarae Aberystwyth a'r gêm yna yn fyw i chi ar Facebook sgorio ac ar clic S4C. Ie, mae wedi bod yn 2 wythnos go anodd i hwn, pan ydych chi'n cael y seintiau newydd a Connah oddi cartre mewn 2 wythnos. Ac maen nhw wedi ddangos cyfnodau da yn y ddwy gêm. Yndi, ddwy gêm oddi cartra weitha bosib ar ôl cyfnod heb chwarae, ynddi. Ia. Felly maen nhw wedi bod yn y ddwy gêm, maen nhw wedi bod yn gystadleuol, ond da ni wedi gweld y gwahaniaeth yn dod rhwng y 3 ucha o bosib ac y gweddill. A mi fydd hi'n 6 gêm heb fuddugoliaeth i'r Barri os di pethau'n aros fel hyn efo 11 munud i chwarae. Maen nhw'n debyg yn neud fyddech chi'n tybiod. A mae'n anodd cysoni hynny, yn enwedig efo'r Barri welson ni'n y seintiau bythefnos yn ôl, a'r Barri welson ni'n chwarter ar agoriadol y gêm yma. Ond mae angen cam arall ar y Barri na. Mae eisiau cymryd cam ymlaen, a dyn nhw methu canfod y cam yna ar hyn o bryd. Sbiwch ar Wild eto. Ydych chi'n meddwl fydda fo'n fodlon rhyw orffwys bach rwan, rhyw gymryd pethau yn hawdd am y 10 munud ola, ond mi ymladdith o, mi redith o, mi gynigith i hun hyd y diwedd. A dwi'n meddwl bod yna barch tuag at dy gyd chwaraewyr. Mae o'n gwybod pa mor galed mae Aaron Edwards wedi gweithio i gael y meddiant yna a wedyn chwarae'r bas tu ôl i amddiffynwyr y Barri. Os di o'm yn gwneud yr hediad, mae'n gwneud i Aaron Edwards edrych yn wirion. Mae yna barch yna, maen nhw gyd yn gweithio i'w gilydd, i'w rheolwr. Cochi 2 gêm tymor dwytha, 1 hyd yn hyn, 3 gêm mewn blwyddyn a hanner bron y bod. Mae hynna'n dipyn o record.
mewn cyngrair lle mae pethau llawer mwy cystadleuol nag oedden nhw arfer bod. Yn yr hen ddyddiau, bydde y fath gamp ddim yn gymaint o ryfeddod pan oedd e gymaint o wahaniaeth safon rhwng y tîmau. Ond mae wedi mynd yn fwy cystadleuol. Wel, mae'r goliau, sbiwch ar hyn, Steve Hewitt, di dod â Aberystwyth yn gyfartal yn y Seintiau Newydd. Falle ddau chydig bach yn uwch eto, ac mae Andy Morris nod dal yn pwynt sylwebu ni. A tysa fo'n clywed bod Aberystwyth dod yn gyfartal yn erbyn y Seintiau. Fydd yna wahoddiad am gyn y Nadolig i Gavin Allen, os di peth yn aros fel hyn, ar bel gan Williams. Sydd wedi bod yn amlwg iawn i fod yn deg ar stod mlaen fel eilydd. Donald, lawr at Press, at Hugh. Jarvis, mae wedi troi Parkinson. Nawr te mae cael y gwynebu George Horan, a Parkinson yn dod ar draws. Oedd yn digon da yn y diwedd na gwydd. Oedd yr opsiynau ddim yn niferus, ond oedd na ryw amheuaeth am bob peth oedd o'n neud. Dyna mae'r ymysodwyr, dyna mae Jarvis wedi bod yn ddisgwyl. Un yn erbyn George Horan, reita y cyflymder, allai fynd heidio fo. A wedyn, cyn i chdi wybod, mae'n sbio i ochr, a mae Farkas yna ar ei ffordd nôl. Mae yna chwaraew canol cae ar ei ffordd nôl. A mae'r un yn erbyn un yna wedi troi'n 3 yn erbyn un, a ddim yn dyffafr dîm, yn golygu fod wedi gorau brysio groesiad. Y bel gan Hugh felly. Mewn i'r cwrt, pendiad ar draws! Oedd hi ar y postyn! Ac yn y diwedd, wyddwch chi pwy sy'n clirio? Michael Wilde. Michael Wilde yn ei clirioi. Ond mae'r pencampwyr wedi cael dihangfa fanna. Am groesiad gan Chris Hughes, safonol, peniad da gan Cooper. Reitha, dwi'n siŵr bod y golgeidiodd yn cael y cyffyrddiad lleia bosib yma. Mae hon yn arbediad campus i'w ochr. Sa fawr yn byd yn yma. Mae'n dod fewn eto, a to yma, mae'n mynd i hwnt i bawb. Ond di Cooper ddim yn dod llawer nes na hynny, heb sgorio. Da ni'n sbio eto, fydd hon yn rhoi'r ongl ora, dwi'n meddwl, am beniad a sbio arbediad. Chwarae teg iddo fo. Mae o'n glamp o ddyn, mae o'n dal, ond mae o'n defnyddio bob un, bob modfedd o'i gorff i gyrraedd hwnna. A fydd hwn mor siomedig oherwydd. Mewn sefyllfa fel a ti'n cael y cyffyrddiad, cysylltiad gorau bosib ar y peniad, a ti'n meddwl, dwi wedi sgorio yma, dwi'n troi a dwi'n mynd i ddathlu. Cyn i chdi wybod, na. Fysa gôl fanna wedi gwneud yr 7 munud ola yn ddigon difyr. Disney ar draws i dacluso. Oeddech chi'n disgwyl fo gicio'r bel bos yr ystlis? Na, cadwyd fyw. At Farkas nôl at y fo ac i fyny'r cae wedyn. Ond mae'r peniad na gan Cooper. Dyma chydig bach o sbonc yn ngham yr ymwelwyr ar gyfer y munudau ola yma. Mae Hugh yn brysgamil ar y chwith, McDonald yn dewis i anwybyddu o. Bel gan Cockthel. Ni wedi bod braidd yn dawen yr ail hanner, mae nawr mae gan Hugh. Dal i bwyso, a mae'r pencampwyr yn cael chydig bach o draffedd i chlirio hi. Nôl eto at Cockthel. A sbiwch ar Wilde eto, rhoi Cooper dan bwysau. A mae gwaith Michael, sbiwch, mae'n dal i symud, dal i fynd i gynorthwyo'r amddiffyn. Ti'n trio cael dylanwad ar dewis ar y gêm, yn dweud? Come on, Nick. Ie. Mae yna gôl arall di bod ar y lofal. Wel, dyna pam da chi angen golwr. Y Hwlffordd di mynd ar y blaen o 2 gol i 1. Fawcett di sgorio'r gol. Gareth Edwards gyda llaw, gafodd gol Gaernarfon. Wilde eto ni chlirio. Dwi'n gwybod bod Owen Taylor-Jones di meddwl hoi ser yn y gêm i Davies, a mae gada meddwl am Wilde rwan. A dawai lonydd yr penderfyniad yna iddo fo. Bear yn chwilio am Hugh. Ac Aaron Edwards yn llwyr bwriadu hynny, dwi'n siŵr. A chyfle i'r pencampwyr i chlirio hi. Ac o leia, mae'r Barri'n gwneud ar y munudau ola ma'n ddifyr. Ia. Llosedd ar y blaenwr mawr.
Tynnu Cris Wild, a mae hynny'n prynu chydig bach o eiliadau i'r pencampwyr. Ie, dyfarnwr chwarae teg, gweld y tynnu Cris. Wedi cael gêm go dda yn doi, oeddwn ni'n teimlo bod y cardiau ma'n dod allan o'r bocad bach yn hawdd yn yr hanner cyntaf, ond os da ni'n asesu'r gêm i gyd, sawl braf, bob trosedd, di cael ei penderfyniad yn gywir, cael gêm dda. Mewn gêm, alla ydych chi'n teimlo'r brydiau di ffrwydro, heb gael ei rheoli'n ofalus. Ella fofus ar yn y gêm, Nick, ti'n gwybod? Da gan MacDonald fanna. Byw. Tri o gochion efo'i gilydd fanna. Morris. Parkinson. Evan Edwards. Mae Williams efo fo. Mae Williams ni derbyn ni. Dwi wedi hoffi golwg hwn nes fydd oed ymlaen. Well, commentator's curse as well as yn erioed. Dim bod fi'n awgrymu bod eilydd sy'n mlaen ers 8 munud a mynd i gael ser yn y gêm. Na, mae o'n chwaraewr da. Dwi'n meddwl mae o mor gyflym, Williams, a mae'n gallu stopio a mynd yn gynta neb bron a bod. O'n di cael chwarae, o'n di cael gêm da. Da ni di sôn amdano yn do. Yn ymosodol, da ni'n gweld y gol, a oedd hon yn gol mor bwysig. Oedd y gêm, doedd ni'n cweith yn siŵr pa ffordd oedd hi'n mynd i fynd, ond hefyd y gwaith amddiffynol, da ni di sôn, wedyn newid safle, mynd i ganol cae. Mae hwn yn chwaraewr pwysig iawn o fewn y garfan. Da ni'n gwybod beth mae hwn yn gallu gwneud o 30 llaeth hefyd. Wel, yn y bala oedden ni'n de, pan sgoriodd ar gol o didog na. Yn wir, yn fama oedden ni'n de, dim yn y bala. Hugh. Yna, drive y llac. Mynd at MacDonald. Pwy oedd yn ôl yn tacluso fel mae o'n gwneud mor dawel mor effeithiol, Morris. Fyddech chi wastad fynd heibio chwaraewyr ganol cae Connah yn ogystal â'i hamddiffynwyr nhw. Ydych chi'n rhyw deimlo, bod rhaid i cotrol fo'i cael fa mewn fan hyn. Amser yn bryn. Nôl at Cottrell, cyfle arall i chwipio i fyny o'na. Gam sefyll diog fanna. Jarvis dwi'n meddwl oedd yn euog. Ac bydd yn bris o gwbl ar Connah i gymryd hon nawr. Na, Cottrell oedd dwi'n meddwl yn cymryd y gic. A wedyn doedd o'n disgwyl i'r bel ddod yn ôl ato mor sydyn, felly... Wel, Owain, ser yn y gêm? Ser yn y gêm, dwi'n gwybod mae Mike Wild wedi cael dipyn o gêm. Yr hen ben, ynddo. Wedi cael gol, ond hwn sydd wedi newid y gêm, dwi'n meddwl. Ar y dega, amhosib chwarae ni erbyn o. Y cyflymder, y pŵer, a wedyn yn yr ail hanner hefyd, croesiad yma teg at Aaron Edwards. Mae wedi cael dylanwad mawr mewn cwpl o goliau prawn yma, felly Davies, llongyfarchiadau mawr, ser yn y gêm. Ie, cwbl heddiannol. Ac yn ateb, dim amheiwyr, ond pobl oedd yn meddwl pa mae fo ddeithbwyd yma i wneud gwahaniaeth. Ond mae o wedi gwneud gwahaniaeth, yn dydi? Wel, eisiau wen ar ei wyneb bod ar ôl y drydedd gol, dwi'n meddwl, gath o'i dynnu lawr i'r llawr ac oedd o'n gwenu, ac o'n i'n meddwl, mae hwn yn chwaraewr sydd yn gwybod bod o wedi cael un o'r prawn weithiau lle ti'n gwybod dwi ar dan y fama. Wel, yna gic gornel i'w chymryd. Mae'n eilyddio mynd i fod, a wyddech chi pwy sy'n gadael? Mae o'n newydd glywed bod Owain Tudur-Jones heb roi ser yn y gêm iddo fo. Mae wedi upsetio'n lan, a mae o eisiau aros mlaen am y gic gornel. A mae'n gorfod mynd ar ei daith, ond am gêm wedi gael. Wel, sbia gol y manna, de. Am dalent. Mae'r amddiffynwyr i gyd yma bod yr ergyd gyntaf i droed 10 gryfan dod i fewn. Nope. Dros eich penna chi, ta-ta, a wedyn ar y droed chwith. Am ymosodwr, mae'n mor ddylanwadol. Craig Curran, blaenwr arall, Albanwr, yn dod blaen. Dŵl. 3 munud yn weddill o'r gêm. Mae wedi tywyllu chydig bach, fel arall bach iawn sydd wedi newid. Mae wedi bod yn niwlog lwydaidd yma. Gydol y pynhawn. Ond
I bod yn deg i'r ddau dîm. Mae wedi bod yn gêm gystadleuol, llawn digwyddiadau. Mae yna arbediadau da di bod. Mae yna frwydro tair di bod yn ogystal â'r bedair gôl. Cic flinedig, cic siomedig. O, nawr te Davies, bron iawn. Bron iawn a sbwylio ei bnawn. Cael Gardian Felen, cam amseru llwyr oedd hynny, dan Gardian Felen gyntaf ail hanner. Ie, ond y penderfyniad cywir eto, dwi'n meddwl. Nath y dyfarnwr adael i'r gêm lifo. Oedd hi'n drosedd, oedd hi'n ddrwg, oedd hi'n hwydd, heiddi Gardian Felen. Dim byd yn dod o'r croesiad wedyn, dod ei nôl. O na, dwi'n heb dod ei nôl. Cic o'na. Be fysa Owen Sydd Jones di wneud? So seren y gêm di cael Gardian goch. Fysa wedi gorfod ail feddwl. Fysa'r dewis yn null and void. Dewis cyntaf rioed Owen Sydd Jones o seren y gêm, null and void. Dwi'n marn ni'n cyfrio'n lawer, beth bynnag dwi'n meddwl. Gornel arall i'r ymwelwyr. Dybed fydde nhw'n teimlo bydde tair i ddwy chydig bach tecach adlewyrchiad o'i cyfraniad nhw i'r pnawn. Ac hefyd, mae'r hediad nesaf o gema yn mynd i fod ifyn bach yn fwy clen iddyn nhw ar bapur. Bydden nhw'n disgwyl pigo mwy o bwyntiau, sgorio mwy o goliau. Ar hyn o bryd, Barri ydy'r gorau o'r gweddill yn de. Yeah. Tu allan i'r tri cha. Pediad MacDonald greodd y cyfle. Neb yn gallu cyfad gemau nesaf. Y Barri ydy y Flint a Hwlffordd. Ydych chi'n meddwl bod yna fuddugoliaethau yn bosib fanna. Ac i Connah, wel, Flint Aberystwyth wedyn yr un fawr yn erbyn y Seintiau Newydd. MacDonald. Parkinson. Trio helpu allan ac yn y diwedd Disney gyda'n iawn am ei gamgymeriad. Ac mae Barri fod yn deg, di tablu popeth at Connah yn ar y 50 munud ola. Ond unwaith eto, os ydych chi'n clywed iaith, all eich cramgwyddo chi, da ni'n ymddiheuro am hynny. Mae'n rhyfedd be mae torf yn gallu guddio. Dyn nhw'n gwneud hynny dim ond yn ystod y cyfnod Covid wrth chi. Da ni'n mi glywed o, dyna'r gwahaniaeth. Un arall. Mae rhaid y brysio. Mae'r 3 munud wedi chwarae. A dyna gwyban ola gêm gystadleuol, gêm dda, ond mae'r pencampwyr yn y diwedd wedi sicrhau buddigoliaeth. Ethon nhw'n holi efo gol unigol gampus gan Cottrell. Fo roddodd yr ymwelwyr ar y blaen. Gol yn ôl wedyn yn syth gan Michael Wilde. Declan Poole wedyn yn ei gwneud i yn fantes cyn i Aaron Edwards gwblhau y sgorio, gwblhau y buddigoliaeth. Felly, buddigoliaeth i Connah o 2 i 1, maen nhw'n ôl yn ail safle y cyngrair. Diolch yn fawr iawn i Nick ac Owain Tudur Jones, fel oedd Nick yn sôn. Maen nhw'n ôl yn yr ail safle. Y Bala di ennill, Connah di ennill. Mae'r Seintiau yn gyfartal ar hyn o bryd. Yn drychwch, 2 bwynt yn unig rhwng y Flint sy'n unfed ar 10, un o'r gwaelod, a Chernarfon yn y 6ed safle. Mae'n agos dros ben yn y clwstwr yna o glybau. Cernarfon yn colli neb yn Hwlffordd ar hyn o bryd o 2 gol i 1. Digon yn digwydd. Beth amdani? Malcolm, Barri yn dod yma, gosod i marc yn taro gol am o'r pencampwyr. Ydyn nhw wedi dangos pan bod nhw'n pencampwyr pnawn yma? Wel, ti'n gwybod beth ti'n gael gyda nhw? Mae lefel ffitrwydd nhw, maen nhw'n gorfforol cryfach na mwy o afrif. Dwi'n meddwl mae'r Bala yn medru cystadlu ebyn nhw tymor hyn. Ond yn y dechrau, efo'r symudiad am y gol gyntaf yna, Cottrell, oedd hi'n gêm agorad adeg hynny, lle oedd y Barri di stampio, wel, trio yn y munud cyntaf i chwarae pêl-droed. Ond, beth i gweud wedyn, nath nhw'n fynd i fewn i frwydr, oedd yn, just be oedd y Connah angan, a maen nhw'n curo bob un brwydr fel arfer. A dyna nath nhw, oedd yna fwlch mawr o'n i'n gweld. Dwi'n gwybod y Barri'n trio, a nath nhw'n gynnig dim byd am ysodol. Dewch i ni gael ychydig o mateb yn syth gyda un o ser Connah a gŵr gath y drydedd, Aaron Edwards. Wel, Aaron, 3 pwynt pwysig yn y diwedd pnawn yma. Ie, ti'n meddwl, oedd gêm anodd, maen nhw'n tîm da, ond dwi'n meddwl, heiddi ennill.
Pa mor falch efo ti o sgorio'r gol na yn yr ail hanner ar ôl methu dipyn o cyfle yn y hanner cyntaf? A fi'n meddwl oedd y golgeigon dod allan a fi, jyst cymryd fy llygad allan a jyst hitio'n anghywir a jyst yn hapus i'n neud fo efo'r head yn y diwedd. A efo'r pwysau mae'r seintiau'n rhoi arnych chi, maen nhw yn ennill i gem nhw ac yn y blaen o un wythnos i'r llall. Pa mor bwysig ydi o bod chi'n pigo pwyntiau i fyny yn ystod gemau fel hyn? Ie, mae mor bwysig i bob 3 pwynt a ti'n gorau cadw pwysau ar TNS, ti'n gwybod, da ni jyst canolbwyntio ar ni a jyst gobeithio am ar TNS, ti'n gwybod, yn dropio pwyntiau ella heddiw, ond da ni efo nhw mewn cwbl o wythnosau, ti'n gwybod, da ni gorau neud trwy, da ni'n ennill hwnna. Ie, mae gennych chi gwpl o wythnosau fawr yn dod rwan. Diolch i ti, Eiron. Diolch. Diolch Eiron, mae fe dal yn od clywed yn sôn am TNS fel nhw, ond dewch ni weld y gol, Malcolm. A mae fe wastad yn o'n gyfe. Wel, mae yn, mae o'n popio fyny yn y cwrs cosbi na ar yr amser iawn. Edrych a, diolch yn cyrraedd cyn y bel, diolch yn cyrraedd ar ôl y bel, mae'n cyrraedd ar yr amser cywir. Ond am rediad, am ail hanner, mae Davies wedi dangos yn un barod tymor hyn. Mae wedi cael gymaint o argraff ers dod i Connah. Mae'r croesiad yma, metha bod o'n Davies o allan, ond be mae Eiron yn neud ydy just peidio mynd i mewn rhy gynnar. Gymaint o chwaraewyr dyddi yma, mynd i mewn rhy gynnar, wedi mynd yn sefyll y stond, beth ydw'n neidio? Mae o'n araf, amseru'n berffaith, mae'r momentum yn neidio'n uwch na pob, a mae'r peniad, wel, fedrwch chi'n rhoi ti fod y law mewn lle gwell, mae'n reit yn y cornel ucha, a neis gweld o'n gwenu. A Andy Morrison yn troi fel mae fe'n hoffi troi. Mae'n fach o Alan Shearer am ddathliad Andy Morrison. Beth am y rheolwr arall? Mae wedi bod yn gwpl wythnos anodd i Gavin Chesterfield sydd gyda Nicky. Well, Gavin, you got off to a very positive start, but just conceded too soon there. Yeah, I thought we started the game really well. Delighted with the goal we scored. Conceded from our perspective then to what I consider to be poor goals. You know, the one was a long throw in, which we didn't deal with. And the second one, we played quite a naive pass into centre midfield. It's been pinched and we've paid the price for that. I think we were competitive today, so as a manager I can take a lot of heart from that in terms of the combative spirit. I think the better team won, I've got no doubt about that. But I just think that we are showing ourselves for 20-minute periods, 30-minute periods, etc. within games, and what we know is that it isn't good enough to win games of football at this level. So we need to start putting together 90-minute performances and quickly. Well, yeah, from what you're saying, you know, we are seeing plenty of positive elements in your performances, but those need now to be turned into results. Yeah, it's about the consistency of the performance. Yeah, we can't really control the outcomes all the time, but I just think we've got to keep continuing what we're doing really well, but do it for longer periods in games, you know. So, you know, today was a difficult game, you know, good team, give them credit, you know, energy sapping sort of game, you know, end to end at some points in the game. So we can take lots of positives from it, but I'm just disappointed with the nature of the goals we conceded. I think the game was a little bit too open at times. We were a bit susceptible on counter-attack, which shouldn't really be us in that regard. But listen, we go down the road disappointed, but we go down the road with a little bit of positives to hopefully take in the next week. Diolch, Gav. Thank you, diolch. Dewch ni weld y sgoriau diweddara a'r rhain yn cyrraedd hanner amser yn uwch gyngrau'r Cymru. Cynarfon Hwlffordd, y ddau ddim di ennill mewn 4 gêm. Tibet sy'n cael ei ddanfon o'r cae, a Hwlffordd ar y blaen. Jack Wilson di cael un arall iddyn nhw. A hefyd, beth am honna, y seintiau newydd yn erbyn Aberystwyth. Malcolm, Aberystwyth oedd y cyntaf i sgorio yn erbyn y seintiau. Tymor yma, maen nhw wedi cael gêm gyfartal, so nhw'n cael un arall heddi, byddai'n gwneud pethau hyd yn oed mwy difyr tu'r brig. Wel, mae pethau'n datblygu, mae pethau'n mynd yn dda, chwaraewyr ifanc, talentog, ond mae'r enw llenwi potensial. Blwyddyn gyntaf nhw efo'i gilydd, felly, ond os geith nhw rhywbeth yn y seintiau newydd, llinell fesur iddyn nhw lle maen nhw ar y funud fydd i, ond gret os oes nhw'n cael. Just Gavin Chesterfield yn sydyn yma nade, mae'n rhaid i dim o gofio sydd wedi ennill yn ôl. Sgorio'n gynnar, un ar y blaen yma, a wedyn mynd i mewn i frwydr yn lle dal i trio chwarae. Fel nath Dre Newydd neu byn nhw sos dwytha, mae'n rhaid nhw ddod i llefydd fel un a cael pwyntiau, ond mae'r bwlch i Gavin Chesterfield hawdd gweld ar o heddiw. A dwi'n beth yn gwylltio dau chwaraewyr, edrych am y pethau positif, ond weithiau chi angen gweld yn gwylltio. Chi wedi gweld unrhyw beth yn wahanol o'r Barri heddi? Na, dim o gwbl. Gath o'r peniad na ail hanner gan Cooper yr amddiffynwr canol, gath o'r gol yn y munudau cyntaf, ditha fi ergyd ar y gadw ar y gol, dim llawer. Oedden nhw'n fygwth i gyflawni, dyn nhw ddim yn gwneud y penderfyniadau cywir yn yr ardal cywir o'r cae, a mae hynna'n broblem. Ia, mae'n iawn chwarae fo tri yn y cefn, ond os ti medru cael chwaraewyr gan y cae sy'n mynd i gafal ni, a wedyn mynd i bod yn creadigol, dydyn nhw ddim yn gwneud hynny digon. Diolch yn fawr iawn, Malcolm, diolch am y cwmni. Pnawn yma, amser i ni fynd
rygbi yn dilyn, Cymru yn erbyn Lloegr. Mae Caerdydd ar y blaen o 2 gol i ddim yn erbyn Luton. Mae Casnewydd di ennill o 2 i ddim yng Nghwpan Lloegr yn erbyn Salford. Allwn ni ddim gorffen y rhaglen heb sôn am y mawrion, y gŵr sydd wedi gadael ni wythnos yma. Diolch i Diego. Nos da i chi.